Саҥа күн куруутун, эрэл кыыма аргыстаах, үүнэр күн өрүүтүн, үтүө санаа доҕордоох күн доҕоттор үтүө сарданан, алгыс тылбытынан саҥа күнү саҕалыыбыт. Сэргэх үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит, бука барыгытыгар эһиэхэ бу хасырда туухара үтүө сонуну, кэрэ кэми аҕаларгар баҕарабыт. Онон хасырдаттан дьэ тыыллаҥнаан, хамсанан, сэрээккэлээн Чэй иһэ-иһэ биһигинниин саҥа күнү көрсөргүтүгэр эһигини кытары бииргэ буола кэллибит. Дьулус Иванов. Нюргена Батуева. Куппут сүрбүт, алаһа дьиэбит сылаас буоллун, бөҕө буоллун диэн этэбит уонна баҕарабыт. Бүгүн алтынньы 14 күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук хас биирдии көрөөччүбүтүгэр оһуобай оптуорунньугу баҕарабыт. Уонна бүгүн Саха Республикатын былааҕын күнэ бэлиэтэнэр. Түгэнэн туһунан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит барыгытын. Аха, уонна бүгүн алтынньы 14 күнүгэр Сахабыт сиригэр кыһын саҕаланар Бокоруоп күнэ. Онон дьэ мантан ылата кыс хаар түһэр уонна Сахабыт сириттэн оттон кыдаан кыһыммыт дьэ саҕаланнаҕа буолуохтун дьулус. Онон уллубат ити хаарбыт түспүт хаар дии. Онтон саҥа хаарды ыраас санааларыҥа турдуннар, үтүө тыллар кэрэ буоллуннар диэн баҕарабыт. Онтон кыһыммыт кэлиэ, кэллэ, саҥа дьыл буолуо, онтон саас диэ, онтон сайын, онтон эмиэ күһүн диин. Ата этэҥҥэ ха, саас сааһынан барыта баран. Хас биирдии дьыл кэмин биһиги сөбүлүүбүт. Оннук, барыта даҕаны ураты, кэрэ, хатыламмат диэн тураммыт билигин хасыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 10, күнүһүн 7 кыраадыс тымныы, илин эҥэр 9, күнүһүн 7, соҕуруу улуустарга 13, күнүһүн 7, Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 6 чааска 14, күнүһүн 7 кыраадыс тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 13, күнүһүн 8, арҕаа улуустарга 7, күнүһүн 4, Халыман-Дигир улуустарга эмиэ 7, 4, Дьааҥыга 11, күнүһүн сэттэ, хотугулуу-арҕаа улуустарга биэс, күнүһүн үс. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска сэттэ кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа 4 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куораппытыгар 6 кыраадыс тымныы. Өссө төгүл чэбдик үтүө сарданан, үгүс үтүө сонуннаах, эгэлгэ элбэх кэпсээннээх уонна ыалдьыттардаах хаҥы күн биэриибитин саҕалыыбыт. Онтон билигин республикатааҕы сүрүн сонуннарбыт. Эпирге асырдан оннор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө асырынан. Сыл бүтүөр диэри Дьокуускай куоракка сылаас автобус тохтобула 89-ка тиийэ, онтон кэлэр сылга сүүскэ диэри элбэтэр былаанныыллар. Бу туһунан Дьокуускай куорат баһылыга Евгений Григорьев иһитиннэрдэ. Эбии сылаас тохтобуллары областной балыыһа, Крестьянскай рынок, Манньыттаах уонна Речевой оскуола тохтобулларыгар туруоруохтара. Санатар буоллахха, тохтобуллар сарсыарда сэттэ чаастан киэһэ 11 чааска диэри үлэлииллэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бастакы педагогическай хакатон ытылынна. Оройуон экэниэмикэтигэр уонна социальнай эйгэтигэр аналлаах цифровой быһаарыылары күрэхтэһээччилэр икки күн устата оҥордулар. Хакатон үөрүүлээх аһыллыытыгар сыгааччыттар бэрэстэбиитэллэрэ эдэр педагогтар хамаандаларыгар уопсай үс сорудоҕу билиһиннэрдэ. Педхакатон кыттыылаахтара икки бастакы уонна үрдүкү лигэлэргэ арахсан саҥа проектары айан оҥорон таһаардылар. Бу араас таһымнаах үөрэхтэр уопуттаах хамаандаларга тэҥ условияны тэрийэр кыаҕа биэрдилэр. Икки күн түмүгүнэн кыайыылаахтары быһаараннар, итиэннэ бастыҥ менеджер, бастыҥ урооччу, бастыҥ дизайнер диэн анал ааттар иҥэрилиннилэр. 11 команда улууспутуттан кэллэ. Кинилэр заказчиктарбыт биэрбит тректарын, заданияларын толоруохтаахтар. Ото биһиэхэ заданияларбыт тректорбыт буоллаҕына үс трегынан, бастакы трекпит буоллаҕына биһиэхэ үөрэх управлениета биэрдэ, тыа хаһаайыстыба оннотон улууспут туризм эйгэтэ биэрдэ. Онтон ол биэрбит тректарын үчүгэй байытык проект оҥорон таһаарыахтара диэн эрэнэбит. Оннотон үчүгэй проектары көрөммүт биһи дальше олоххо киллэриэхтээхпит. Алтынньы 20 күнүттэн 31 күнүгэр диэри Москубаҕа Арассыыйа таһымыгар оскуола иннинээҕи саастаах оҕолору иитэр сайыннара сонун хайысханнан үлэлиир уһуйааннар үлэлэрин опыта саһар бастакы онлайн форумнара буолар. Биһиги республикабыттан бу форумҥа кыттар уһуйааннартан биирдэстэринэн Ньурба улууһун Октябрьскай нэһилиэгин биһик уһуйаана буолар. Оҕону төрөөбүт тыл, үөрэх-билии, өй-санаа, култуура өттүнэн сайыннарыыга олоҥхо өҥү үөрэтии үлэтэ биһик уһуйааҥҥа 35 сыл утумнаахтык баран иһэр. Бу хаас «Детский сад. Диалог культур» диэн 15 Россия регионнарыттан 130 кыттааччылаах уһуйаан үлэһиттэрин практическай сессиятыгар ситиһиилээхтик кыттан опыттарын атастаспыттара. Ол түмүгэр аны Арассыыйа регионнарыгар ыытыллар аныгы сайдыылаах үлэ опытын быһыытынан тарҕатар форумҥа кытталлар. Биһиги бу үлэбит тоҕуһун сыллартан утумнанан салҕанан үлэлэммитэ. Ол курдук Ильинова Тамара Леонидовна утум авторскай программатынан үлэни бастаан хаҕалаабыппыт. Оттон бу үлэбит түмүктээҕэ үчүгэй көрдөрүүлээҕэ биллэн бу бастакы российскай форумҥа видеоролик оҥорон ыыттыбыт. Үрүҥ хаар алгыһа норуоттар икки ардыларынааҕы литература бэстибээлигэр Кытайтан икки улахан суруйааччы кэлэрэ күүтүллэр. Сотору кэминэн саха аныгы прозатын хомуурунньуга кытай тылынан тылбаастанан тахсыахтаах. Бу барыта улуу Кытай өттүттэн саха литературатыгар интэриэс баарын көрдөрөр. Уус-уран айымньы нөҥүө атын норуот култууратын, духовнай баайын кытта билсэллэр, арыйаллар. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри. Оптуорунньук үтүө сарсыардатынан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ пиппи курдук элбэх ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Бу нэдиэлэҕэ оҕолорбутугар аналлаах тооку бэстибээлэ буолаары турар. Онон дьэ оҕолорбутугар туох ханнык тэрээһиннэр ыытыллыахтарай, оҕолорго эрэ буолбатах, бу сахалыы анимацияны сайыннарар дьон сэргэ эмиэ кэлиэхтэрин сөп. Хайаан даҕаны сылдьаарыҥ диэн ыҥырабыт. Итиэннэ Уһук Илиҥҥи бу региоҥҥа үөрэнэр устудьуоннарга, үрдүк үөрэх кыһатыгар үөрэнэ сылдьар устудьуоннарга аналлаах күрэх буолан эрэр. Ол туһунан кэпсиэхтэрэ уонна бу киһи доруобуйатыгар хаамай оттон кутталлаах түөс искэҥэ бу ыарыыттан эрдэттэн хайдах дьэ хэрэтэн эмтэнэ сылдьабытый дии бу туһунан биһиэхэ быраас кэлэн кэпсиэҕэ. Итиэннэ биһиэхэ ырыа-тойук баар буолуоҕа, оптуорунньугу олох оһуобайдык саҕалыахпыт диэн эрэннэрэбит. Бырайыак өбүгэ көһө үйэлээх тирэхпит Хатастан биһиги ыалдьыттары күүтэбит. Ийэ мичээрэ кэнсиэр уонна айыллаан аартыктара бу күн күбэй ийэлэргэ аналлаах бэйэлэрин кэнсиэртэрин бэлэмнии сылдьаллар. Онтон ырыа кэһиилээх бүгүн биһиэхэ кэлиэхтэрэ. Онон күүтэбит долгуйа. Өссө күүтэбит долгуйа оонньууну. Аха, оонньууну. Онон дьэ биһиги иһирэх ийэлэрбитигэр аналлаах бүгүн эмиэ дьоллоох көрөөччүбүт билиэт тутан эмиэ дьоллонуох. Онон дьэ ийэлэргэ аналлаах кэнсиэр бөҕөтө буолаары турар. Олортон дьэ бу күндү киһибэр, ийэбэр диэн аналлаах билиэти бүгүн биһиги оонньотуохпут сөп. Онон дьэ биһигинин бииргэ буолуҥ салҕыы даҕаны диэн тураммыт билигин. Билигин Амтан рубрикаҕа киирэбит. Дьон бары сөптөөх аһылыгы күүскэ тутуһаллар тутуһа да сатыыбыт. Маныаха дьэ шаурманы сөбүлүүр дьоҥҥо анаан доруобуйаҕа туһалаах ПП шаурманы эһиэхэ астаах көрүөххэ. Бүгүн биһиги аҕыйах углеводтаах уонна элбэх белоктаах шаурма астыахпыт. Биһиэхэ наада орто кээмэйдээх кабачок. Кабачоккут улахан буоллаҕына аҥарын эрэ туттуоххутун сөп. Терка көмөтүнэн бытарытабыт, иһин, сиэмэлэрин ороон кэбиһэбит. Салгыы наада буолуо моркуоп, моркуоппутун теркалыыбыт, икки оҕуруот аһа холбоон 300 граммҥа тэҥнэһиэхтээх. Биир сымыыт, туус тума кутан баран, буккуйабыт. Буккуйа туран 4 грамм теркаламмыт сыр кутабыт уонна биир улахан ньуоска бурдук эбэн биэрэбит. Салгыы духовка лииһигэр анал кумаахы тэлгээн баран аспытын уһун түөрт муннук гына тэнитэбит, биир сантиметр халыҥнаах буолар. Биир кээмэйдээх, көнө буоларыгар кыһаллабыт. Оттон эрдэттэн 180 кыраадыска сылыйан турар духовкаҕа сүүрбэччэ мүнүүтэ буһара уурабыт. Лавашпыт буһа турар кэмигэр шаурма ис аһын бэлэмниибит. Буспут куурусса этин кыра гына кырбастыыбыт, помидорбутун эмиэ кырбаан бэлэмниибит. Уонна майонез оннугар дьиэтээҕи соуспутун оҥоробут. Икки улахан ньуоска греческэй йогурт, кыра ньуоска аҥарынан хартыыһа, кыра чеснок уонна соевай соус кутабыт. Лавашпыт бэлэм буолла, кыратык сойута түһэбит. Ол кэннэ соуспутун сыбыыбыт уонна кууруссабытын, помидорбутун уурталыыбыт. Дьэ, ол кэннэ лавашпытын эрийэн саҕалыыбыт. Аҕыйах углеводтаах, элбэх белоктаах киһи доруобуйатыгар буортута суох шаурмабыт бэлэм буолла. Минньигэстик аһаан күндү көрөөччүлэрбит уонна аскыт иҥэмтиэлээх буоллун диэн этэбит, баҕарабыт. Биһиэхэ аска били кардиохирург кэлэн эппитэ дии, хаамай төһөпкө аһыахтаахпыт, элбэх иҥэмтиэлээх аһылыгы, эгэлгэ аһы, куһаҕан аһы кыратык маннык быраҕа сатаан диэн этэбитин. Уопсай доруобуйабыт туруга биллэн турар ити аһылыкпытыттан эмиэ улахан тутулуктаах дии, оннуттан бары бэккэ диэн билэбит, онно тутуһарга дьулуһуохтаахпыт. Сөп. Онтон саха телевидениетыгар бүгүн күнүс 12 чаас кэнниттэн эйгэ биэрии тахсаары турар хас оптуорунньук ахсын Евгения Арианова ыытар үөрэххэ аналлаах туһааннаах эйгэ биэрии бүгүн Дьокуускайдааҕы гражданскай авиация авиационно-техническэй училищетыгар үөрэххэ туттарсыы туһунан Россия бастыҥ учууталлара президент премиятын кыайыылааҕа уопутун билиһиннэриэҕэ. Казаньҥа норуоттар иккиалларынааҕы эдэр волонтердар форум күрэхтэрин туһунан кэпсэтии буолуоҕа. Итиэннэ Кэбээйи улууһун Мастаах орто оскуолатын биология, химия учуутала үһүс миэстэни ылбыттар. Москваттан быһа холбонуу тахсыаҕа уонна дуобакка Арассыыйа чемпионатыгар муҥутуур кыайыылаах буолуоҕа. Сөп онон дьэ бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ эһиги хайаан даҕаны эйгэ биэриини көтүппэккэ көрөргүтүгэр, истэргитигэр, сэҥээрэргитигэр ыҥырабыт. Бэҕэһээ Саҥа сериал аҕаланна Айко диэн биһиги ханаалбытыгар Ньурганы көрдүн? Көрөн, дьэ киинэбитин бэҕэһээ олох ох курдук оҥостон, бэйэтэ бырааһынньык курдук дии, дьэ ыксаан аҕай, бэҕэһээ олох хаха эрэ бүттүүнэ дьэ түбүгүрэн, дьэ ыксаан аҕай тоҕус чааһы кэтэһэн күүтэн долгуйан аҕай дьэ бу Айко сериалы көрөн саҕалаабыт буолуохтаахтар. Саҥа сезоҥҥа саҥа бастакы сериал буолар. Мантан ыла дьэ сериалларбыт биһиэн элбэх буолуохтара. Тугун сөбүлээтигиний, хайдаҕый, көрбөтөх туохтарга көрөөччүлэргэ кыратык сэгэтиэн буолаарай? Оттон сериалбыт хаҥа хаҕаланна, эппиппит курдук бэҕэһээ тыгылдьыттарбыт этэллэрин курдук, устудьуоннар олохторо хэп оттон арый да кыспыт дьылҕата ыарахан оҕустук хаҕаланна дьэ. 5 сыл кэнниттэн, бу быһылаан кэнниттэн кыыспыт устудьуон буолла, Оннуттан салгыы бу устудьуоннуур кэмигэр аны үөрэҕэр кыратык көтүтэрин. Үлэлиир. Ол быыгар үлэлиир эбит. Сана баһалаах киинэ дуйанаабытым эбит. Онон саҥа хаҕаланна киинэбит салгыы айкобут дьылҕатын дьабары даҕаны оттон кэтээн, манаан көрүөхпүт турдаҕа диэн оттон эһиги эмиэ ханааларгытын суруйуҥ, киинэни туох дии санаатыгытый? Көрүөхүрүҥ. Стыгыл үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит махтанабыт биһигини кытта бииргэ уһуктаргытыгар уонна билигин социальнай ситимнэргэ үгүс мөккүөрү таһаарбыт хартыынаны эһиэхэ көрдөрөбүт эһиги дьүүлгүтүгэр бука диэн хоруйун биһиэхэ тугу көрөҕүтүй тан-тан-тан Ньургиана тугудаҕана этимэ тугу бу манна көрөҕүтүй биһиэхэ социальнай ситиммитигэр суруй. Ньургиана Платин курдук дьүһүннээхтим. Майгынныыр диэххэ Чэ, дьулус. Интэриэнэйдиэн. Аны олох сотору кэминэн биһиги хоруйу билиэхпит. Бу оонньуу буолбатах бу көннөрү эһигини били маннык тургутуу уоннаттан ыйытыы билиэхпитин баҕарабыт. Дьон арааһынайдык көрөр эбит. Онон дьэ суруйаарыҥ. Билиэхпит олох сотору кэминэн. Ото биһиги уопсайынан оҕолорбут биир идэлээхтэрбит, биир дойдулаахтарбыт ситиһиилэрин үөрэ-көтө саҥа күн биэриигэ көрдөрөбүт, сырдатабыт. Ти ол курдук Дьокуускай куоракка национальнай гимназия үөрэнээччилэрэ бүтүн Арассыыйатааҕы күрэххэ үс бастыҥнар истэригэр киирбиттэр. Бу туһунан Айына Егорова баран көрүстэ, кэпсэттэ. Көрүөххэ. Арассыыйа үрдүнэн президент күрэхтэһиилэрэ оскуола оҕолоругар анаан 2010 сыллаахтан ыытыллар. Манна Арассыыйа 85 субъегыттан тыһыынчаттан тахса үөрэнээччи кэлэн кыттыыны ылар. Быйыл бу күрэх Орленок киинигэр Краснодарский крайга буолан ааста. Манна Саха сириттэн Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия алтыс кылааһын үөрэнээччилэрэ үс бастыҥнар истэригэр киирдилэр. Биһиги учууталларбыт оттон Крылова Татьяна Леонидовна уонна Максимова Наталья Михайловна 2013 сылтан оҕолорбутун сылын аайы Россияҕа ыытыллар, бүтүн Россияҕа ыытыллар президентское состязание илдьэ бараллар, күрэхтэһиннэриллэр, онон быйыл номнуо 12 сыл буолбуттар. Россияҕа баран ситиһиилээхтик кыттабыт, призердууллар. Онно быйыл бу саҥа хайысхаҕа, туризм хайысхатыгар эмиэ оҕолорбутун ситиһиилээхтик кытыннаран призер буолан кэллилэр. Онон гимназия эрэ аатын ааттаппаттар, бүтүн республикабыт аатын ааттатылар. Бу маннык күрэхтэр оҕолору эт-сиин, өй-санаа өттүгэр сайыннарарга төһүү күүс буолаллар. Арассыыйаҕа кытта барарга үөрэнээччилэр сүүмэрдээһини араас түһүмэхтэри ааһаллар. Күрэх бэйэтэ түөрт основной көрүҥүнэн ыытыллар. Манна киирэр спортивное многоборье, легкоатлетическая эстафета, творческий конкурс уонна теоретический конкурс диэн. Ону таһынан хас биирдии кылаас хамаанда бэйэтин ханнык көрүҥҥэ эбии үчүгэйдик, көхтөөхтүк кыттыан сөбүй диэн оҕолорго анаан араас спорт көрүҥнэригэр күрэхтэр эмиэ буолаллар. Ол курдук биһи быйылгы күрэхпитигэр спортивнай туризмҥа кыттыыны ылбыппыт. Онуттан бастакы кыттыыбытыгар биһи ситиһиилээхтик кытынныбыт диэн олус диэн үөрэн кэллибит. Алтыс кылаас оҕолоро, эмдэй-сэмдэй кыргыттар, оторой-моторой уолаттар күрэххэ тиийэн сахаларын сирин ааттатан, бэйэлэрэ чэчирий үүнэ-сайдан кэлбиттэриттэн үөрүүлэрэ үгүс. Оттон тус күрэххэ оҕо эрдэҕиттэн спордунан дьарыктанар Марат Каратаев уон бастыҥнар истэригэр киирбит. Мин бэйэм тус көрдөрүүбүнэн астынным, элбэх күрэхтэһээччиттэн алтыс миэстэни ситистим. Кыра эрдэхпиттэн спордунан дьарыктанарым туһалаах. Орленок баар олус үчүгэй эбит. Онно сылдьан кылааспын кытта өссө күүскэ доҕордостум уонна бары бииргэ наһаа үчүгэй бириэмэни атаардыбыт. Оҕо ситиһиититтэн, кыайыытыттан-хотуутуттан төрөппүт киһи өссө бүк дьоллоноро саарбаҕа суох. Онон оҕолор кыайыыларын төрөппүттэр тэҥҥэ үллэстэллэр. Оҕолорбутугар эрэнэн, сайыны быһа дьарыктаан, күрэхтэһиилэригэр күүс-көмө буолбут учууталларбытыгар Наталья Михайловна Максимоваҕа, тренербытыгар Татьяна Леонидовна Крыловаҕа истинник төрөппүттэр ааттарыттан махтанабыт. Уонна чуолаан махтаныа этибит спонсорбытыгар РФА Инвест финансовай компания солбуйааччытыгар Дмитрий Николаевич Поисеевка. Ону таһынан оттон бу эмиэ биһиэхэ күүс-көмө буолбут проезд өттүнэн күүс-көмө буолбут мэр солбуйааччытыгар социальнай вопростарга солбуйааччытыгар Аржаков Владимир Владимировичка, үөрэх управлениетын начальнигар Мария Петровна Петроваҕа, солбуйааччытыгар Егор Афанасьевич Охлопковка ис сүрэхтэн төрөппүттэр ааттарыттан махталбытын тиэрдэбит. Спорду таптаан, чөл олохтоох буолун! Айна Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Биһиги хартыына көрдөрбүппүт, онно хоруйдарбытын көрөбүт сөп. Аттар тииһэ диэбиттэр. Бэргэһэ диэбиттэр. Мочалка диэбиттэр. Күн доҕоттор, сүрдээх худургу түөт вилка. Баара уоҕа ытар дьэ. Аха. Роз... Махровай тэрээпкэ үрдүгэр сытар дьэ. Махтал. Аха. Сыталлар сөп. Онтон билигин биһиги ыалдьыппытын кытта көрсүөх иннинэ, дьэ көрөөччүлэрбитигэр билиэппитигэр Бу кэнсиэркэ барарга билигин Дьулус эмиэ таабырыннаах олорор Дьулус. Аһаары сиэри атылаһаллар эрээри сиэбэттэр үһү күндү көрөөччүлэрбит. Бу тугуй? Аһаары сиэри атыылаһаллар эрээри сиэбэттэр үһү. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэрбитигэр биһиэхэ суруйуҥ хоруйдаргытын биир бастакынан сөпкө хоруйдаабыт көрөөччү күн күбэйиэбэр диэн үрдээх астык кэнсиэргэ икки билети бэлэх тутуоҕа. Кытаатын! Сөп, онон чэ ыйытыылар эппиэттэргитин суруйалларыҥ, онтон билигин биһиги бу нэдиэлэҕэ буолар үс күннээх Тооку бэстибээлин туһунан ыалдьыппытын кытары кэпсэтэбит. Ол курдук Тооку оҕо ханаалын пиар-менеджера Саргылаана Сандар биһиэхэ ыалдьыттыыр үтүө сардана. Үтүө сарданан. Мэлдьи ыйыталлар Тооку фест буолар да, Тооку фест буолар да, буолар да, буолар да, хоруйдуубут буолар диye. Ханна буоларый, хаһан Тооку буоларый? фест быйыл үһүс төгүлүн буолар. Онно быйыл үс күннээх буолаҕа. Онно бастакы икки күн оттон үөрэх чааһыгар аналлаах буолуоҕа. Онтон бу оҕолорбутун, көрөөччүлэрбитин, кинилэр төрөппүттэрин биһиги субуотаҕа, ол эбэтэр алтынньы 18 күнүгэр Дохсун спорт уораҕайыгар күүтэбит. Онно улахан улахан түһүлгэ буолуоҕа. Ити Дохсуну бары билэҕит дии, ол төһө улаханын. Ити уораҕай устунан биэһинтэн тахса араас точка баар буолуоҕа, ол эбэтэр интерактивтар, оонньуулар, маастар-кылаастар барыта оҕолорго уонна кинилэр төрөппүттэригэр анаан. Ону кытта улахан чаҕылхай концерт буолуоҕа. Манна бу биһи Саха сирин Дьокуускай куорат айар бөлөхтөрө, оҕо айар бөлөхтөрө ырыһыттар, үҥкүүһүттэр кыттыахтара. Хаҥаатар хаҥаан, кэҥээтэр кэҥээн иһэр Икки сыл үлэ кыбарталыгар буолбута. Ийэ, онтон билигин үлэ кыбарталыгар, ону дохсуҥҥа Үөрэх чааһа үлэ кыбарталыгар бу пятницаҕа 17 чыһылаҕа буолуоҕа, онно эмиэ мастер-класстар анимацияҕа уонна үөрэхтээхтэргэ анаан, студеннарга анаан лекциялар буолуохтара. Онно биһиги экспертэрбит үчүгэй баайытык кэпсиэхтэрэ, анимация эйгэтин туһунан, хайдах бу бу эйгэҕэ киириэххэ сөбүн, ханна үөрэниэххэ сөбүн, туох манна бу производствоҕа туохха секрет баарый да, ханнык тенденциялар баалларый уоннаттан улахан кэлии ыалдьыттардаах буолабыт. Ол эбэтэр Воронеж диэн анимационнай студияттан Алексей Богатырев диэн продюсер кэлиэхтээх. Кини буллаҕына эмиэ бэйэтин опытын атастаһыаҕа. Оннаттан Борис Машковцев диэн Союз мультфильм директорын кэтэһэбит. Кини кэлиэх курдук эрэнэ күүтэбит. Онно буллаанаттан ити пятницаҕа биһиги худуоһунньук аниматордарбыт үчүгэй баай мастер-класстары ыытахтара оҕолорго аналлаах. Ол онно баһаалыста tokofest.nvk.ru диэн сайт нөҥүө хуруттаран баран кэлиэххитин сөп. Күнүс биир аҥаар чаастан буолар үлэ кыбаарталыгар. Онтон лекциялар икки чаастан буолуохтара. Бу манна биһиги улахан хастаах оҕус оҕолору, студеннары күүтэбит. Онтон буллаҕына хассыныгар бу дохсуҥҥа биһиги улахан тэрээһиммит буолар. Ол онно өссө биирдэ төгүллээн этиэхпин баҕарабын. Киириитэ буор босхо. Онон баһаалыста бары кэллиннэр, бары кэлиҥ, сынньаныҥ. Бу биһиэхэ бу кыдаан кыһыммыт кэлэн эрэр. Онон буллаҕына таһырдьа тымныы уже оҕолор ханна да мустан оонньооботтор дии. Бу биһиги тэрээһиммит сүрүн сыала-соруга диэн оҕолору түмүү, оҕолорго бу маннык улахан түһүлгэни бэлэх уунуу. Хайдах эрэ маннык оҕо бырааһынньыга тиийбэт тибиһэҕэ. Наада, наада оҕолору түмүү, хахалы эйгэни олохтооһун. Бу манна буоллаҕына кыратык арыйан этэр буоллахха, манна бу саха төрүт музыкальнай инструменнарыгар холонон көрүөхтэрэ, атах оонньуутун оонньоон көрүөхтэрэ, остуол оонньуулара баар буолуохтара. Уонна да элбэх биһиги бу партнердарбыт элбэх баай хас даҕаны үчүгэй баай компаниялар биһитин өйүүллэр. Ол эбэтэр Якутск Энерго компания наһаа сүрдүк өйөөн эмиэ интерактив ыытыаҕа, Синергия цифровой колледж бу мастер-класстары ыытыаҕа, Якутский хлебокомбинат эбэһээт баар буолаҕа бу сылын аайы кини биһитин өйүүр. Онна Онно буоллаҕына оттон тэрээһиммит бу Үүнэр көлүөнэ паарката өйөбүлэ суох эмиэ ааспат. Ол эбэтэр Үүнэр көлүөнэ фондата уонна АЛРОСА буоланнар биһиги тэрээһиннэрбитин өйүүллэр. Ол курдук ол иһин наһаа үчүгэй таһымнаах тэрээһин буолаары турар. Бары кэлиҥ баһаалыста. Эй, күнүс 12 чаастан диэн эппэтим. 12 Субуотаҕа 12 чаастан. Дьэ, олох наһаа үчүгэй. Тооку бэйэтэ баар буолар дуу? Тооку бэйэтэ баар буолар хайаан даҕаны. Онно бу күн саҥа ойуулуктарбытын сүрэхтиэхтэрэ биһиги режиссердарбыт. Ол эбэтэр быйыл түөрт хаҥа бырайыагы бэлэмнии сылдьабыт. Отон хаҥа диэн үс үс урукку проекттарбыт халгыылара, ол эбэтэр Айтал Онаптаах күүс хаҥа сезона, Имана хаҥа сезона, онтооку толору кээмэйдээх ойуулууга тахаары турар. Ахсынньы ыйга аха кинотеатрдарга тахсыаҕа. Ол эмиэ тизерин биһиги көрдөрүөхпүт, үрэхтиэхпит. Аха уонна Түлчээннэр диэн быйылгы хаҥа проект бар. Хэп биһиэхэ төрдүс проекпыт. Эмиэ ахсынньыга тахсар, онно эмиэ трейлерин көрдөрүөхпүт дохсуҥҥа. Дьэ бэт, наһаа үчүгэй. Өссө ону ааһан Тооку оҕо ханаалыгар араас биэриилэр эмиэ уһулла тураллар. Аһаа, ити быйылгы саҥа саҥа киллэрдилэр, саҥа сүүрээн диэххэ сөп. Ол эбэтэр холобура бары билэргит буолла ити Карусель да каналга да, оҕолорго аналлаах каналларга, Дисней да Рут каналга били оҕолор бэйэлэрэ оҕолорго анаан оҕолор уһуллаллар дии. Ол курдук биһиэхэ эмиэ оннук буолуоҕа. Аһаа, билигин хас даҕаны биэриини уһуллулар. Онон наһаа үчүгэй маннык эмиэ интерактивнай, көрдөөх-нардаах, үчүгэй баайа передача биэриилэри Олох үлэ үөһүгэр эбит дии. Мин бэйэм биир бэйэм эмиэ төрөппүт курдук бу тоокуга хас сылын ахсын сылдьабын. Ону буоллаҕына туох этэ дии били туора маннык таҥастаах эмиэ кэлиэхтээхтэр этэ дии оҕолорбут ону хайдах буолуой били таҥас күрүһүгэр Көстүүмнээх диэн да ханнык эрэ ойулук геройунан таҥнан Отон быйыл маннык анаан күрэх анаабатыбыт эрээри биллэрбэтибит эрээри оттон баҕалаахтар оннук кэлэллэр, кэлиэхтэрин сөп. Холобура биһи Geek Fest-ка оннук косплей күрэҕин ыыппыппыт аха онно наһаа үчүгэй тооколор кэлбиттэрэ, Имана баар этэ, Чуу баар этэ, холобура тоокой улуктан наһаа үчүгэй этэ оннук Кыргыттар били мичийэ таҥаһынан оҥостон тааны кэлээччилэр элбэхтэр этэ бэйэлэри сөбүлүүр геройдарынан диye. 12 чаастан очоҕуна Дохсуҥҥа күнүгэр Дохсуҥҥа субуота Дохсуҥҥа баһаалыста бары кэлиҥ, онно наһаа элбэх үчүгэй баай фотозона баар буолуо, интерактив, кэнсиэр. Элбэх баай ити мастер-класстар бааллар дии. Онно тутатыгар маннык квест курдук дьаллар дуу, биитэр эрдэттэн хуруттары. Оһох хуруттарыта оһох маннык точкаттан точкаҕа бээлэрэ көһөн иһиэхтэрэ. Ити дохсуҥҥа субуотаҕа буолар. Онтон үлэ кыбаарталыгар бээтинсэҕэ итиннэ туспа хуруттарыылаах. Иннэ ханна хуруттарыллары Ити tokufest.nvk.ru диэн сайтпыт бу түһүлгэбит сайта үлэлии турар. Ол онно хуруттарыахха сөп. Онно буллаҕына ити анимациянан үлүһүйэр, анимация киирэн баҕарар оҕолор, ордук уруһуйдуур оҕолор, холобура да биһи художниктарбыт көрдөрүөхтэрэ хайдах туох секрет баарын бу айар үлэҕэ. Бырааһынньыкка буккуйан аны үлэ кварталыгар Аа, оннук курдук. Оннук сыллата үлэ кварталыгар буолар. Оттон ити тоҕо дохсуҥҥа көһөрдүбүт диэн тоойхана наһаа туохтаах эбит. Наада эбит маннык тэрээһин. Ону былырыын наһаа элбэх киһи кэлбитэ. Онно хайдах эрэ барыларын хатаан хайдах эрэ били хайаабатахпыт мастер-класстарга иин били уочарат бөҕөтө буолбута ол ол иһин киэҥ футболлуур хонууну ол иһин уочараттаттан маннык туохтан итии баайы буолуо иин диэн куттаммакка эрэ дохсуҥҥа баһаалыста кэлин онно киэҥ-куоҥ наһаа үчүгэй үрдүк потолоктаах салгыннаах оҕолор үөрэ-көтө, сүүрэ-көтө сылдьахтара. Токо бэстибээлбит үүнэн, сайдан, кэҥээн иһиттэн биһиги наһаа үөрэбит. Онон дьэ Саргылаана эйиэхэ барҕа махтал буоллун, кэлэн лос иһилии сырдаппыккар. Үрдүк таһымҥа аастын бэстибээл. Күүтэбит бары. Оннук ааһыаҕа даҕаны. Онтон биһиги күндү көрөөччүлэрбит оҕолоргутун олох сиэппитинэн, барыларын кылааһынан, уһуйаанынан. Хаатаппытынан. Субуота күн. Оҕолор бээлэрэ бараллар. Эһиги дьээрин. Кэлээриҥ. Үтүө ассарданан, ассардаҥ оһоннары салгыыбын. Буойун байыаннай спортивнай бэлэмнээһин уонна ыччаты патриотическай иитии кииннэригэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын ааттарын иҥэрэр буолуохтара. Бу туһунан Арассыыйа бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччы, Арассыыйа президенин Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка боломуочуйалаах представителэ Юрий Трутьев иһитиннэрдэ. Киин салаалара 21 эрэгийиэҥҥэ аһыллан үлэлии тураллар, 2030 сылга диэри бары эрэгийиэннэргэ арыллыахтара. Кииҥҥэ бэлэмнэниини ааспыт оскуола выпускниктарыгар дойду 11 эрэгийиэннэригэр 27 үрдүк үөрэх кыһатыгар туттарсалларыгар ИГИЭҕэ эбии иккиттэн уон баалга диэри эбиллиэ. Инникитин бу программаны өссө кэҥэтэри былаанныыллар. Үөһээ Бүлүү улууһугар бүтүн анал байыаннай дьайыыга олохторун уурбут буойуттарга наҕараадалары туттарыы буолла. Байыаннай ииһи толорууга эр санааланыы, хорсун быһыыланыы уонна дьулуурдаах буолуу иһин сырдык тыыннарын толук уурбут эр хоһууннарыгар анаммыт сүбэ мунньах тэрилиннэ. Жуков аатынан мэтээли Иванов Дмитрий Михайлович ийэтэ Марфа Ивановна тутта, хорсун быһыы уордьанын Степанов Виктор Иванович ийэтэ Александра Никоновна тутта. Маны тэҥэ сибилигин өстөөҕү кытта үһүс сылын кыргыһа сылдьар буойун биир дойдулаахтарыгар анаан сурук ыыппытын эдьиийэ Людмила Лазаревна ааҕан иһитиннэрдэ. Барбыт ыраатта. Кини киниэхэ мантан ити көмө тиийбитэ, көрсүбүттэрэ уонна дрон биэрбиттэр этэ. Инньэ гынан быраатым олох үөрүүтэ үрдээх көмө болҕомто баарыттан уонна командира киниэхэ Валерий Валерьевичка улуус баһылыгар благодарственный ыыппыт этэ. Онтуойбун тиксэрдим хаҥа түгэн көрсүбүтүгэр. Защитник Отечества пуонда Саха сиринээҕи салаатыгар анал байыаннай дьайыы түөлбэтэнигэр саҥа адаптивнай массыыналар туттардылар. Таататын китиһинчи хүрбэкки сыллаахха анал байыаннай дьайыыга мобилизацияламмыт улахан эчийиини ылан, икки атаҕа ампутацияланан, билигин протез көмөтүнэн хаамар Федор Максимов СВМ диэн маркалаах саҥа массыына күлүүһүн тутта. Федор Степанович билигин Санкт-Петербург куоракка протезист идэтин баһылаары үөрэнэ сылдьар. Бу түгэҥҥэ кыттаары анаан-минээн Питертэн кэлбит. Массыынатын Тааттаҕа бэйэтэ сүүрдэн аҕалбыт. СВМ диэн массыынатын совместно итальянско-китайская была. Ону Калининградтан куоракка хомуйаллар эбит. Онтон бу автобуһунан айаннаан кэлбит. Просто у нас длинноходный буолан үөрэммэтэх эбит. Ходуганнык үчүгэй да барар эбит сатаах. Хатан. Туораһа бу туормаһа барыта илиигэр баар дии. Иннигэр астахпына туормас буолар, бэйэм дьиэ таттахпына астып. Саха эригэр орто анал үөрэхтээһин кыһаларын баазатын хаҥаталлар. Ол курдук бу үөрэх дьылыгар Сүрбэ колледжка, техникумҥа, федеральнай барылга олоҕуран саҥа мастерскайдар арыйдылар. Итинтэн биир улахан үлэ Дьокуускайдааҕы промышленнай техникумҥа барда. Барыта төрдантан тахса миллион сууммаҕа түөрт мастерскайы аныгылыы уларыттылар. Онно аныгы станоктары уонна автомат тэриллэри туруортаан, билиҥҥи ирдэбилгэ ханыылаһар условия олохтоммут. Устудьуоннар сварщик, электромонтажник уонна күндү киэргэллэр дьүһүйэр идэлэргэ үөрэнэллэр. Ити барыта инники үлэлэригэр, хамнастарыгар лаппа туһалыаҕа. Риносервис Джаверкард программаларынан оҥоһуктары оҥороллор. Онно ол оҥоһуктарын бу 3 принтерга распечаткалаан таһаараллар. Ол курдук бу маннык бэһэлэхтэри бэйэлэрэ айаннар бу бэйэлэрин же эскизтэринэн бу 3 принтерга распечаткалаан таһаардылар. Бу маннык бу билигин холобура буквально бу билигин биһи бу бэһэлэхтэри литейкаҕа ыытыахпыт. Уже үрүҥ көмүһүнэн уже оҥоһуллан тахсыаҕа. Хастардан оһонуммут итинник саҥа үүмүккүн ситиһилээх боллун көрсүөххэ диэри. Саҥа үүммүт күнүнэн күндү хакам сирин олохтоохторун, биир үөлээннээхтэрбин, ийэлээх аҕабар бу күн эһиэхэ сырдык, сылаас, ыраас буоллун. Хаҥа күнү көрөөччүлэргэ эҕэрдэ, үчүгэй күнү баҕарабын. Үтүө күнүнэн, Ньурба маалыкайдарыгар итиистиҥ эҕэрдэ. Күн саҕаланна, бу үчүгэй күн, хаар түспэт, үчүгэй бай, барыта үчүгэй буолуоҕа. Позитивнай санаабытын көтөҕүөхтээхпит, үөрэ-көтө сылдьыахтаахпыт. Төһөннөн үөрэ-көтө сылдьабыт, бэйэбитигэр доруобай буолабыт. Ол иһин ыраас санаалаах, ытык толкуйдаах буолуоххайыҥ диэн баҕа санаабын этэбин. Уонна Сунтаар улууһун биир дойдулаахтар барыларыгар итии-истиҥ эҕэрдэ тириэрдэбин. Үтүө сарсыарданан бары Саха сирин олохтоохторугар, Дьокуускай куорат особенно олохтоохторугар кыһыммыт кэллэ. Кыһыммытын үчүгэй сылаас кыһын буоллун диэн эрэмин баҕам санаам оннук. Үчүгэй чөл доруобуйаны, главное доруобуйа надо, доруобай буоллаххытына туох барыта баар буолуо диэн. Уонна бу кыстыкпыт этэҥҥэ кэллин, кыстыгы үчүгэйдик туоруохха диэн тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр сүөһүлэргитин, сылгыларгытын этэҥҥэ көрөн кыстыыргытыгар уонна этиэмэ өссө төгүл доруобуйаны диэн. Сахабыт сирин олохтоохторо барыларыгар саҥа күнүнэн туох баар үчүгэйи кэрэни дьиэтигэр сылаас истиҥ сыһыаны. Күндү сахам, сахам сирин олохтоохторун саҥа күнүн эҕэрдэлиибин. Күҥҥүт табыллыылаах буоллун, ситиһиилээх буоллун. Уонна туох баар үчүгэй баҕарабын. Үчүгэй махтал. Эһиэхэ эмиэ үтүө күнү баҕарабыт. Барыта табыллыаҕа диэн этэбит уонна эрэнэбит. Чахчы буолуоҕа диэн Юргена. Оннук, оннук буолуо даҕаны диэн тураммыт. Билигин дьэ биһиги студиябытыгар устудьуоннар көрсөбүт. Ол курдук Уһук Илиҥҥи регионнар ыккардыларыгар дьэ үрдүк үөрэх кыһаларын ыккардыларыгар күрэхтэһии буола турар эбит. Онон Арктикатааҕы судаарыстыбаннай бу агротехнологическай университет устудьуоннарын кытары кэпсэтэн баран Эһиги эмиэ куоластаарыҥ диэн ыҥырабыт. Дьэрэ. Биһиэхэ Ньургена Привалова, Александр Аргунов ыалдьыттылар үтүө сарынан. Үтүө сарданан. Туох онуннааххытый? Устудьуоннар харсадылар хайдах хаҕалынарый? Университет олоҕо-дьаһаҕа хайдаҕый баһаалыста кэпсээн. Университет буоллаҕынан студеннара активныйдар, олох дэлби олох бары кыттан, олох бары ажиотаж бөөтө дьэхэ хөп, бары олох бу маннык үрдүк федеральный дальневосточный күрэхтэһиигэ буоллаана бары олох кыттаары олох кытта сылдьабыт олох бары элбэх проекттарбытын барытын өрө тардан бу республикабытын өрө тардан бары представляйдыы сылдьабыт. Туох күрэхтэһиитэй? Дальневосточный федеральный туох округ 2000 Туох күрэхтэһиит регионнар Дальний Восток регионнара университеттара бэйэ-бэйэлэрин кытта научный проекттарын. Араас туохтарын ситиһиилэрин бэйэ-бэйэлэригэр бэрсэллэр уонна кытталлар. Холобура, ол онно кыттаргытыгар кыттарбытыгар голстаан дьаар гынабыт. Ото бу манна наукаҕа эйгэтигэр үлэлилэргит, уопсай бу устудьуоннар үөрэхтэрин хайдах баран иһэрий да, барыта барыта көстөрө буолуо дии. Көхтөөхтүк төһө онно манна кыттаҕытый диэн дии. Онно буоллаҕына устудьуоннар буоллаҕынан хас даҕаны туохха арахсаллар хэп. Ону буоллаҕынан бу научнай өттүнэн кыттарга бу опсуйунан ити буоллаҕына күрэх туохха кыһалларын диэн бу биһи бэйэбит республикабытын өрө тардарбытыгар оны федеральныйга үһэ тахсарбытыгар диэн хэп. То есть студеннар манна кыттанар буоллаҕынан бэйэлэрин бэйэлэрин тохторун үөрэхтэригэр даҕаны үрдүк ситиһиилэр ылаллар. Также бэйэлэрин бу то есть федеральный тох күрэхчэн эһиги буоллаан например араас араас факультет университеттары кытта бэйэбитин бэйэбитин кытта обменнаһаммыт бэйэбитин бэйэбитин кытта көрсөммүт бэйэбитин кытта тэҥҥэ үлэлэһиэхпитин наада диэн то есть проект Онно сайдаҕыт биллэн бэйэбит даҕаны студеннар бэйэлэрэ сайдаллар онно инник улахан туохха кытталларыгар олох үрдүк ситиһии болар бары түмсэ түһэр буоллахтар бары түмсэ түһэргэ Эһиги университет дьэ туох научнай тугу бырайыактааххытый бырайыгынан кыттаҕытый Биһи университет пока туох голосованиенан бара турар. Университетте голосованиелар буола турар. Тун университет бэйэтэ кыттар диэн дии буолахатына студеннар онно-манна барытыгар кытталлар. Холобура инженерный факультеттар факультеттан Золотая осень кайбыттара быһыллааҥҥа. Үһүс место буолан кэлбиттэрэ холобура. Онон Ол аата чоҕуна маннык бастаан куоластааһын буолар хэп холобура куоластыыбыт бары бу Уһук Илиҥҥэ баар университеттарга дьэ өскөтүнэ эһиги кыайар буллаххытына эһи бырайыаккыт кыттар да эбэтэр сыһыйдыатым дуо Опсайынан бу бу топ 10 чем бар. Топ 10 уопсай үөрэх туохха топ 10 биһи олох тахсыахтаахпыт дьэн. Тоҕо төрө бэйэбит тыа хозяйствотын өрө тардарбытыгар бэйэбит эмиэ көндүрүөхпүтүн наада бу Саха сирэ маннык баар дьэн Саха сирэ маннык университет маннык баар дьэн. Онно киирэ сылдьар холобура ааспыт сыллааҥы үөрэх дьылын ситиһиилэр эмиэ киирсэллэр Барта киирсэ сылдьар. Тоҕо төрө барта эмиэ научный сборниктар бааллар, ол барта сохраняйсыгынар. Аны буоллаанан онно эһиги голостыргытыгар сайтка официальный сайтыгар голостыахха наада. Официальный сайтыгар киирэҥҥит, голостыгыт, онно университеты университеты талаҥҥыт. То есть эһиги буоллаана студеннары поддержкалыыр буолаат бу Саха сиригэр үөрэнэр. Оттон инники сылларга холобура эһиги бу Арктикатааҕы судаарыстыбаннай университет итиннэ кытта сылдьыбыта дуу диэн көрдөрүүтэ хайдах этэний биитэр бу аан бастакытын маннык кытта сылдьаҕыт дуо? Аан бастакытын бу бырайыак арыллыбыта. Туох Приморский крайтан арыллыбыта бу проект холобура. Оттон куоракка өссө ханнык университеттар Хотугулуу-Илин федеральный университет эмиэ кытта сылдьар дуу? Үс университет кытта сылдьар билиҥҥи кэмҥэ. Биһиги университеппит кытта сылдьар, АГАТУ, СФУ университетта, онно АГИКИ. Үс университет. Хаамай эһиги уратыгыт, күүскүт туохха сытар оччоҕуна? Биһи күспүт бартыгар. Бартыгар олох университет тыа хозяйствотын самый-самый бастакы турук тыа хозяйствотын биһи федеральный туохха таһарыахтаахпыт. Отол оннук таһаарарга хардыылары дьэ тугу оҥороҕутуй? Судьуоннар буоллаҕына онно самый олох научныйбытынан олох үрдүк ситиһиилээхпит. Биһиги биһиги иккиэн Онно активистарбыт эмиэ бааллар. Активистарбыт эмиэ бартыгар кытталлар. ППО-стаахпыт уонна Патриот 14 баар. Патриот 14 СВО күрэх СВО иһин дьоннорго иин көмөлөһөллөр холобур. Сетка тигиллэр. Сетка тигиллэр, ас бэлэмнииллэр. Бэҕит чопчу темаларгытын кэпсиэххит дуо? Мин холобура университекка бэһис сылбын дьон бастаан күтүүгэ үс сыл үөрэммитим, потом бу үрдүк үөрэҕигэр киһи билээмин киирэммин үөрэнэ дьон. Мин бэйэм экономика бизнес планирование диэн ВПК мини ула барта эмиэ туох өттүнэн барар бу. Барта суоттааһын, барта көрөөһүн, барта статистиканан барар. Ол иһин онон эмиэ научный проегым буоллаҕына миэнэ приложение хоту дойдуга, например, хайдах хайыхаби сайыннары хаһаби дьинэн. Тоҕо билин хоту өттүнэн барта барар. Ото кыйдаххытан тугу биэрэр диэтибит өссө биирдэ туох буоларый? Топ Топ 10 буолар. Топ 10 Топ 10 Дальнего Востока 2000 киириэхпит. Атын эмэ туох эрэ бириисиим буолбатах холобур график Бириисиим баара буолуо пока билэбиппин. Голосование топ-10. Пока валсы голостан Да, пока валсы голостан. Сөп. Чэ, Арктикатааҕы судаарыстыбаннай университетын устудьуоннарын өйүөххүтүн сөп QR-код күөх экраҥҥа баар киирэн куоластаан бу маннары куоластаатахтарына этэргэллэ биһи топ-10 киирэбит да. Сөп, онон аха эһиэхэ Нюргианаҕа уонна эйиэхэ Александрга. Александрга ситиһиилэр баҕарабыт. Бүтэһик тыл бүтэһик баҕарабыт. Учись, достигай, развивай. Вместе сагату. Кытаатыҥ, кытаатыҥ, куоластааҥ, QR-код QR-кодутун баттаан бараҥҥыт куоласкытын биэрээриҥ диэн ыҥырабыт сөп. Үөрэниэххэ, үүнүөххэ, сайдыахха чахчы бу устудьуоннар этэллэрин курдук ти киһи олоҕун тухары үөрэнэр, хахаатаабатаҕа суох диэн этэллэр дии. Билигин туох баар эйгэ барыта баар. Барыта баар. Онон билин дьэ кэлэр материалы болҕойуҥ, борустуой төлөпүөнүн видеоҕа устар киһи туһунан Аскалон Семенов бэлэмнээбит материалыгар. Бу Вадим, кини 21 саастаах. Күн бүгүн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона буолар. Оскуола саҕаттан эриэккэс көстүүлэри, күлүм түгэннэри камераҕа устан үйэтитэргэ күүстээх интэриэстэммит. Булчут саатын бэйэтэ ииттинэрин курдук кини эмиэ үлэлиир тэрилин бэйэтэ хааччыммыт. Тонну курдук кыралаан оскуолаттан фотоаппарат олорсо-олорсобун Хаарскаҕа, видеоҕа мероприятиялары устар этим. Мээнэ для себя. Ким эрэ диэн уһул, хайаа диэбэт этэ ким даҕаны. Катта оскуолабын сүрбэккэ сыллаахха бүтэрэн бараммын куоракка студенны первачты тахсарбар хайаабытым. Официанынан үлэлээбитим. Где-то балтараа сылын курдук үлэлээбитим быһалаах. Дьэ үлэлээммин да нэһиилэ мунньунаммын диэбит курдук дьэ хайаабытым. Айфон атыласпытым баҕалаах. Күн-дьыл ааһан истэҕин аайы эдэр уол кэрэхсии көрбүтүн барытын уурбут-туппут курдук устан социальнай ситимнэргэ таһаарар үгэстэммит. Тулалыыр доҕотторо, сурутааччылара эрэли эбэннэр, сөбүлүүр дьарыгыттан үгүс барыыһы ылынар буолбут. Кэминэн эбиллэ турар сайаапкаларга айар куттаах киһи быһыытынан туох эрэ саҥаны, дьиктини эбэр туспа буочардаммыт. Тэтимнээх үлэ мэлдьи таһаарыылаах буоларыгар музыка көмөлөһөр эбит. Томит маннык заданиелар баар буолахтарына хайата до плейлистпар киирэммин истэбин. Ол кытын туох да ханаабаппын, туох да идеяҕа киирбиппин маннык хайата да буламмын оҥорооччум диэбит музыка идеяны. То есть эпиккалы билигин видеону оҥороргор эн видеон Эпикалы 60-70 бырыһына музыкаҕаттан турар. Вадим бэлиэтииринэн билиҥҥи үйэҕэ видеограф идэтэ сүрдээх наадалаах буолла. Олох сайдыытын кытта урбаан эйгэтэ, дьон-сэргэ холкутук уһуллубут тэттик видеоларга улахан болҕомтону уураллар. Аны туран манна улахан аппаратура, профессиональнай камера баара булгуччута суох. Хас биирдии киһи сиэбигэр сылдьар түлүпүөнү сөпкө туһаннахха, үтүө өрүтэ балысхан. Оттон эпиккалы киһи уһун видеону көрөрүн сүрэҕэлдиирдэ. Уһун көрөр видеоны сараҕалдьыыр буола маннык туох дьоннор, то есть маннык предпринимателлэр, иҥэн араас компаниялар интэриэһинэй көрүүлээх уонна түргэн сымса туттуулар туттар-хаптар киһини көрдүүллэр эбит үксэ. Оннук киһи оннук аҕыйах оҕус эбит оказывается Бу куорат иһинэн? Төлөпүөнүнэн устар видеограф суумкатыгар тугу илдьэ сылдьарый? Смартфоҥҥа холбонор өйдөөх стабилизатор, хараҥаҕа сырдатар фонарик, кэпсиир киһи саҥатын иһитиннэрэр моойторуктанар микрофон уонна төлөпүөнү сэрээттиир тэрил. Мунньан-тараан биир ыйдааҕы хамнас кээмэйинэн барытын атыылаһыахха сөп. Видеограф буоларга анал үөрэх наадата суох, саамай сүрүнэ баҕа эрэ наада уонна күүстээх санаа. Видеонан дьарыгырыан баҕарар киһини ынырык элбэхтик истибитим сөп. Мен эмиэ устуохпун баҕарар эппин диэн курдук. Просто мэ туохпунан устан иһин диэм этэ просто сөп. Уонна самый простой тох үтүктэн иһин диэм этэ. Атын дьоннору. Атын видеолары игин. Үчүгэй баай кыраһыабай баай диэтигит холобура устуохпун баҕара үтүктүөххүтүн баҕарды маннык курдук устуоххутун баҕардыт холобура хайдах устаргытын толкуйдаан бараҥы хайдах монтажтыгытын толкуйдаан бара просто үтүктүн оннук үтүктүннэххинэ киһи хайдар эбит эппиккэ ылы киһи киһиттэн үөрэнэр диэбитикте Бу курдук саха биир ыччата сөбүлүүр дьарыгын идэ оҥостон сайдыыны кытта тэҥҥэ хардыылыыр. 21 үйэҕэ киһи билбэтэҕэ-көрбөтөҕө, сатаабатаҕа диэн суох. Онон күндү көрөөччүлэр тускутугар туһаныҥ. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Үчүгэй. Билигин оттон бары усталлар. Тоҕо тоойдаххына Араас элбэх сыһыарыылар баалар киһи ону маны монтажтыырыгар дии. Уонна хомойуох иһин биһиги сорбутугар бары маннык туруору усталлар. Маннык усталлара буоллар биһи олох хоту көрдөрүө этибит. Арааһа барытын. Көрдөрүө этибит диэн дьэ. Онтон холобура баҕар наһаа үчүгэй материал баар буоллаҕына маннык телефоҥҥутун сытыары тутаарын диэн сүбэлиибит. Баһаалыста. Телевидениеҕа тахсарыгар видео сытыары буолуохтаах сөп. Уонна тон хас хардыыбытын билигин инник туһа. Диэн баран туруору афишаны көрдөрөөрү турабыт билигин. Сөп, оттон билигин биһиги дьоллоох көрөөччүбүтүгэр анаан Бу алтынньы уон ахсыс күнүгэр түөрт чаастан Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр Күндү киһибэр ийэбэр диэн бэртээхэй Саха сирин ийэлэригэр аналлаах бырааһынньыктааҕы кэнсиэр буолаары турар түөрт чаастан дьэ уонна бу кэнсиэркэ ким барарын биһиги сотору кэминэн билиэхпит. Билиэхпит. Баҕар эйиэхэ эрийиэхпит күндү көрөөччүбүт онон сэлэпсэҕин чугас тут диэн этэбит. Аха. Онтон билигин ити эбии дьарыкка сигэнэммит оҕолорбут олох кыраһаастарыттан спорт араас көрүҥнэринэн дьарыктаналлара биллэн турар кинилэргэ инники олохторугар наһаа туһалаах уонна наадалаах ки олортон биир бастыҥ спорт көрүҥэ ох саа буолар онон дьэ ох сааны көрүөххэ. Ох саа, түҥ былыргы саха киһитин булка-алка итиэннэ сэриигэ туттуллар сэбиргэлэ буолар. Күн бүгүн төрүт оҕунан ытыы спорт биир кэрэхсэнэр көрүҥэр кубулуйда. Саҕалаабыт эрэ киһини умсугутар, кынаттыыр дьарык буолар. Оскуола оҕолоро бу көрүҥҥэ дохсун спорт киинигэр күнүн аайы хас да бөлөҕүнэн дьарыктаналлар. Билигин уже тымныйбытын кэннэ халлааҥҥа ытыр этибит таһырдьа. Билигин уже дьиэ иһигэр киирдибит. Уонна межсезонье кэмигэр биһиги элбэхтэ үс метрэ ытабыт, объем бөҕө оҥоробут, ОФП-лыыбыт, СП-лыыбыт, оҕолор сүүрэллэр, общая физиканы таһаараллар уонна то билигин үөрэх дьыла хаҕаламыттан сылтаан дьэ туохтарыгар формалара киирэргэ игин диэн һыллах. Айаал оҕунан ытыыга оҕолору дьарыктаабыта үс сыл буолла. Бу кэм иһигэр икки спорт маастарын уонна 15 спорт маастарын хандьыдаатын бэлэмнээтэ. Ону таһынан сэттэ оҕото республика сборнай хамаандатыгар киирдилэр. Билигин спортсменнарга күүстээх бэлэмнэнии ыытыллар. Оҕолор Арассыыйа Кубогар кыттаары дьаныардаахтык дьарыктаналлар. Дьокуускайдааҕы 26 оскуола сэттис кылааһын үөрэнээччитин Миша Сметанины бу дьарыкка эдьиийэ угуйбут. Уол манна эрчиллибитэ биир сыл буолла. Кэскиллээх спортсмен Азия оҕолоругар кыттардыы бэйэтин иннигэр сыал-сорук туруорунар. Охса ыҥырыкчый бай меха. Биһи тохка бара сылдьыбыппыт, Покровскайга уонна Чурапчаҕа бара сылдьыбыппыт. Онно Дьокуускайга эмиэ ыыппыппыт. Онтон Аэлита Колодезникова ааспыт сайын ох саанан ытыылааҕыргар сылдьан сөбүлээн спорт бу көрүҥэр сайда туруохпун баҕарабын диэн быһаарыммыт. Лааҕыр иһигэр биир кыра күрэхтэһии буолбутун итиннэ бастыы миэстэ ылбытым 12 метрэҕэ. Уонна ити итиннэ ыытан баран билбитим ох саанан дьарыктаныахпын баҕарабын диэн. Уонна ити кэнниттэн атырдьах ыйыгар эссе лааҕырга сырыппытым. Малая академия наук в Актемце. Итиннэ дьарыктанан баран куоракка киирэн баран Андрей Романовичка суруйтарбытым. Дальше дьарыктанаары. Тренер этэринэн, үгүс дьон оҕунан ытыыга талаан наада дии саныыр эбит. Ол да буоллар спорка сүрүн оруолу дисциплина эрэ оонньуур. Дьарыгы көтүппэккэ, дьоҕурун күннэтэ чочуйар эрэ киһиэхэ ситиһии тосхойор диэн тоһоҕолуур. Дьарыкка холобур 2-14 саастаах оҕо кэлиэҕэ, биирэ уһун уонна күүстээх буола, биирэ арый хатыгыр уонна кыра оҕус буолуоҕа. Биир бастакы кэмнэргэ ол улахана кыайар буолар. Онтон где-то уон хэттэн хаастара тэҥнэһэллэр, биирэ да кытаатар, биирэ да хайыр, биир биир стаж ааһаллар, а там уже ким дисциплиналаах, ким бэйэтэ улахан санаалаах, ким бэйэтин көрүнэр, ким быдан качественно дьарыкка тренер тылын истибит киһи кыайар буол. Ол иһин мин талааҥҥа хаһан даҕаны итэҕэйбэтээм, итэҕэйиэм суоҕа. Иһин биир барыта дисциплинаттан уонна үлэттэн таххар. Бастан туран линиябытыгар киирэбит, ойоҕоспутунан турабыт уонна ох саабытын көтөхтүбүт. Бу мин илиибэр оноҕоспун тутан турабын, оноҕоспун уурабын, уурабын уонна оттон бу ытар илиибэр миэхэ үс тарбаҕым үлэлиэхтээх үс тарбаҕым. Күүскэ маннык күүрдүбэккэ көннөрү бу мандагайбын тардабын. Бу охпутун харахпыт таһымыгар көтөҕөбүт уонна бу уҥа илиибин сыҥаахпар диэри тардыахтаахпын. Онно ыттыбыт. Николай Федоров, Айсен Семенов, Саҥа күн. Дьэ, наһаа үчүгэй. Охса өйү-санааны түмэр, санааны сааһылыыр диэн этэллэр. Онон улахан да дьон бараҥҥыт дьарыктаныаххытын сөп. Билигин киин куораппытыгар спорт комплекстар элбэхтэр. От выбора и не Аха, уонна кэлин холобура уртан дьон холобура хынньалаҥар даҕаны баран баран холобура хаҕалаабыт дьоннор мастер буолаллар. Баҕар олох улахан спортсмен буолуохпут. Онон хаһан даҕаны хойут буолбатах уонна тыгын оонньууларыгар даҕаны биир эмиэ хаама өттүн сүрүн түһүмэхтэрэ буолар буоллаа дьэ. Батта. Сөп. Дьэрэ билигин биһиги кыайыылаахпытын быһаарар, кыайыылаахпытын кытары быһа сибээскэ холбонор бириэмэбит тигинээн тиийэн кэллэ. Онон дьэ алтынньы хаһыс күнүгэр этэй? 16 күнүгэр, 16 күнүгэр субуота күн 4 чаастан күндү киһибэр ийэбэр кэнсиэргэ ким барар эбитий? Билин киин кытары быһа сибээскэ холбонобут. Көрөөччүбүт бар эпииргэ үтүө сырынан күндү көрөөччүбүт ким диэҥҥиний, хантан эрийдин, эрийбэтин көрө олороҕуный саҥа күнү. Дорообо. Күлэр. Дорообо. Үтүө сырынан, бэйэҕин билиһиннэр. Владлена диэммин, Үөдьээҥҥэ адыаччытыттан. Оо, ол эмиэ ыраах иттэн кыайыылаахпыт. Аха, сөп. Владлена, ыйытыыбыт маннык этэ. Аһаары сиэрэ тылаһаллар эрээри сиэбэттэр үһү тугуй? Иһит. Саамай сөп. Иһит, хомус, саамай сөп, Владлена. Дьэрэ, эҕэрдэ буоллун, бастаан эҕэрдэҕин истиэххэ. Аһаа, эҕэрдэбин бүгүҥҥү Саха Республикатын былааҕын күнүнэн уонна кыстыкка киирии күнүнэн бары Саха сирин олохтоохторун эҕэрдэлиибин уонна бу чуолаан адыаччылары, үөһэ уонна то дьоммор ким миигин билбит дьоҥҥо барыларыгар эҕэрдэм. Наачы. Вот. Дьэрэ Владлена, халлааҥҥыт туруга хайдаҕый үөһээ дьааҥы төһө тымныйда, хаар түстэ дуу? Тымныы уже хаарбыт халыҥ, кыһын кыстыкка киирдибит. Аха, Владлена эн үлэлии бараары сылдьаҕын эбэтэр хынньанаҕын, ханнык эйгэҕэ үлэлиигиний, кэпсээ, хамнаһын төһөнүй? Үлэлии бар үлэлээн, бүгүн үлэлии бараары ыйдыбын. Кистэл буолбатах була ханнык эйгэҕэ? Культура эйгэтигэр үлэлиибин. Ээ, наһааччы. Аха. Владлен, оттон дьэ бу суббота кэнсиэргэ ким барарый? Аха. Ой, толкуйдум. Кими самит. Аа, дьэрэ дьэрэ үчүгэйдик толкуйдаа. Аха. Сөп, эйиэхэ Владлена наһаа үчүй. Наһаа үчүгэй. Махтанабыт эн курдук көрөөччүлээх буоламмыт биһиги үлэбитигэр үөрэ-көтө кэлэбит. Аҥа күн биэрии айар бөлөҕө эйиэхэ туох баар үтүөнү баҕарабыт, онтон култуура эйгэтин дьонун биһиги таптыыбыт, убаастыыбыт диye. Аха, Владленаҕа сөтөгүл эҕэрдэ. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт, оттон билигин күндү көрөөччүлэрбит. Шаурманы хайдах астыыбытый? Амтан рубриканы көрүөххэ. Мээнэ шаурма буолбатах, элбэх белоктаах, ким дьарыктанар, зэрээккэлиир. Тотоойу, минньигэс шаурма рецебин Амтан рубрикаҕа көрүөххэ. Пожалуйста. Бүгүн биһиги аҕыйах углеводтаах уонна элбэх белоктаах шаурма астыахпыт. Биһиэхэ наада орто кээмэйдээх кабачок. Кабачоккут улахан буоллаҕына аҥарын эрэ туттуоххутун сөп. Терка көмөтүнэн бытарытабыт, иһин, сиэмэлэрин ороон кэбиһэбит. Салгыы наада буолуо моркуоп, моркуоппутун теркалыыбыт, икки оҕуруот аһа холбоон 300 граммҥа тэҥнэһиэхтээх. Биир сымыыт, туус тума кутан баран, буккуйабыт. Буккуйа туран 4 грамм теркаламмыт сыр кутабыт уонна биир улахан ньуоска бурдук эбэн биэрэбит. Салгыы духовка лииһигэр анал кумаахы тэлгээн баран аспытын уһун түөрт муннук гына тэнитэбит, биир сантиметр халыҥнаах буолар. Биир кээмэйдээх, көнө буоларыгар кыһаллабыт. Оттон эрдэттэн 180 кыраадыска сылыйан турар духовкаҕа сүүрбэччэ мүнүүтэ буһара уурабыт. Лавашпыт буһа турар кэмигэр шаурма ис аһын бэлэмниибит. Буспут куурусса этин кыра гына кырбастыыбыт, помидорбутун эмиэ кырбаан бэлэмниибит. Уонна майонез оннугар дьиэтээҕи соуспутун оҥоробут. Икки улахан ньуоска греческэй йогурт, кыра ньуоска аҥарынан хартыыһа, кыра чеснок уонна соевай соус кутабыт. Лавашпыт бэлэм буолла, кыратык сойута түһэбит. Ол кэннэ соуспутун сыбыыбыт уонна кууруссабытын, помидорбутун уурталыыбыт. Дьэ, ол кэннэ лавашпытын эрийэн саҕалыыбыт. Аҕыйах углеводтаах, элбэх белоктаах киһи доруобуйатыгар буортута суох шаурмабыт бэлэм буолла. Дьоллоох буолун, дьонноох буолун, бу үүммүт үтүө сардаҕа барыта табыллар ситиһии баар буоллун диэн этэбит. Сүрэх алдьаабэппит, үлэлиибит, үөрэнэбит, олохпут сайдарын туһугар Оннот көрөөччүлэрбитигэр биһиги үөрүүнү бэлэхтиибит, үгүс сонуну тэҥҥэ үллэстэбит уонна туох баар оттон мунньуллубут дьэ биһиги ситиһиилээх дьоммутун сэргэбитин үөрэ-көтө эһиэхэ сырдатан кэпсээн иһэбит. Сөп билигин өссө иккис чааспытыгар үктэннибит, өссө эмиэ элбэх ыалдьыттар кэлээри тураллар, онон өссө даҕаны бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Алтынньы 14 күнэ халандаарга бүгүн Хаха былааҕын күнэ буолар итиэннэ кыстыкка киирии диэн этэллэр дии үрдээх үчүгдүк биһиэхэ эҕэрдэлээтэ көрөөччүбүт кыһын саҕаланар бокуруоп диэн тураммыт билигин сарсыардааҥы күн дьыл туруга күн дьыл туруга Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүһүн киин улуустарга уонна илин эҥэр сэттэ, соҕуруу уонна Бүлүү бөлөх улуустарга сэттэ градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан аҕыс, арҕаа уонна Халаман дигир улуустарга түөрт, Дьааҥыга сэттэ, хотугулуу арҕаа улуустарга үс. Дьокуускай куоракка күн устата арҕааттан секундаҕа түөрт миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн алта градус тымныы. Халыҥнык таҥнаһыдьыҥ, ыалдьымаҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ, билигин сарсыардааҥы сонуннары көрүөххэ. Эпирге сарсыардааҥы сонуннары көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Сыл бүтүөр диэри Дьокуускай куоракка сылаас автобус тохтобула 89-ка тиийэ, онтон кэлэр сылга сүүскэ диэри элбэтэр былаанныыллар. Бу туһунан Дьокуускай куорат баһылыга Евгений Григорьев иһитиннэрдэ. Эбии сылаас тохтобуллары областной балыыһа, Крестьянскай рынок, Монеттаах уонна Речевой оскуола тохтобулларыгар туруоруохтара. Санатар буоллахха, тохтобуллар сарсыарда сэттэ чаастан киэһэ 11 чааска диэри үлэлииллэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бастакы педагогическай хакатон ытылынна. Оройуон экэниэмикэтигэр уонна социальнай эйгэтигэр аналлаах цифровой быһаарыылары күрэхтэһээччилэр икки күн устата оҥордулар. Хакатон үөрүүлээх аһыллыытыгар сакааччыттар бэрэстэбиитэллэрэ эдэр педагогтар хамаандаларыгар уопсай үс сорудоҕу билиһиннэрдэ. Педхакатон кыттыылаахтара икки бастакы уонна үрдүкү лигэлэргэ арахсан саҥа проектары айан оҥорон таһаардылар. Бу араас таһымнаах үөрэхтэр уопуттаах хамаандаларга тэҥ условияны тэрийэр кыаҕа биэрдилэ. Икки күн түмүгүнэн кыайыылаахтары быһаараннар, итиэннэ бастыҥ менеджер, бастыҥ урооччу, бастыҥ дизайнер диэн анал ааттар иҥэрилиннилэр. 11 команда улууспутуттан кэллэ. Кинилэр заказчиктарбыт биэрбит тректарын, заданияларын толоруохтаахтар. Ото биһиэхэ заданияларбыт тректорбыт буоллаҕына үс трегынан, бастакы трекпит буоллаҕына биһиэхэ үөрэх управлениета биэрдэ, тыа хаһаайыстыба уонна улууспут туризм эйгэтэ биэрдэ. Онтон ол биэрбит тректарын үчүгэй байытык проект оҥорон таһаарыахтара диэн эрэнэбит. Оннуттан үчүгэй проектары көрөммүт биһи дальше олоххо киллэриэхтээхпит. Алтынньы сүүрбэ күнүттэн 31 күнүгэр диэри Москубаҕа Арассыыйа таһымыгар оскуола иннээҕи саастаах оҕолору иитэр сайыннара сонун хайысханнан үлэлиир уһуйааннар үлэлэрин опыта саһар бастакы онлайн форумнара буолар. Биһиги республикабыттан бу форумҥа кыттар уһуйааннартан биирдэстэринэн Ньурба улууһун Октябрьскай нэһилиэгин биһик уһуйаана буолар. Оҕону төрөөбүт тыл, үөрэх-билии, өй-санаа, култуура өттүнэн сайыннарыыга олоҥхо өҥү үөрэтии үлэтэ биһик уһуйааҥҥа 35 сыл утумнаахтык баран иһэр. Бу хаас «Детский сад. Диалог культур» диэн 15 Россия регионнарыттан 130 кыттааччылаах уһуйаан үлэһиттэрин практическай сессиятыгар ситиһиилээхтик кыттан опыттарын атастаспыттара. Ол түмүгэр аны Арассыыйа эрэгийиэннэригэр ыытыллар аныгы сайдыылаах үлэ опытын быһыытынан тарҕатар форумҥа кытталлар. Биһиги бу үлэбит тоҕоһону сыллартан утумнанан салҕанан үлэлэммитэ. Ол курдук Ильинова Тамара Леонидовна утум авторскай программатынан үлэни бастаан хаҕалаабыппыт. Оттон Бу үлэбит түмүктээҕэ үчүгэй көрдөрүүлээҕэ биллэн бу бастакы российскай форумҥа видеоролик оҥорон ыыттыбыт. Үрүҥ хаар алгыһа норуоттар икки ардыларынааҕы литература бэстибээлигэр Кытайтан икки улахан суруйааччы кэлэри күүтэллэр. Сотору кэминэн саха аныгы прозатын хомуурунньуга кытай тылынан тылбаастанан тахсыахтаах. Бу барыта улуу Кытай өттүттэн саха литературатыгар интэриэс баарын көрдөрөр. Уус-уран айымньы нөҥүө атын норуот култууратын, духовнай баайын кытта билсэллэр, арыйаллар. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри. Доруобуйа баар буллаҕына туох барыта баар буолуоҕа диэн мэлдьитэллэр уонна биһиги хайыахтаахпытый таҥара эрэҕэ өбүлүүр диэн этэллэр дии ыарыы эмтиэх оннугар сэрэтэр ордук уонна эрэхэчиэр эмиэ биһи эһиэхэ мэлдьи дөрүн-дөрүннүк бу үрүҥ халааттаах аанньалларбытын ыҥырабыт араас специалистарга ыҥырабыт Онон билигин биһиги оттон Түөс искэҥин туһунан кэпсэтибит. Дьахталларга бу хаамай оттон сэрэхтээх ыарыы туһунан кэпсэтэбит. Ол курдук Республикатааҕы онкологическай диспансер поликлиника халаатын онколога Любовь Романова ыалдьыттыыр. Любовь Анатольевна түөс сырдан. Түөс сырдана. Түөс сырда буолуохтун. Түөс рагынан дьахталларга хыллата төһө ыалдьаллары уонна бу хас саастарыттан ордук биллэн киирэн барарый? Дьахталларга бу хаамай бастакы миэстэҕэ турар туох буолар, ыарыы буолар. Бүтүн Россия үрдүнэн 77 тыһыынча, 77 78 тыһыынча диэн 2024 сыл түмүгүнэн примерно оннук курдук буолар. Статистика көрдөрөрүнэн оннук. Ортотунан 55, 75 саастарыттан саастарыгар диэри буолар. Хаамай туох саас. Ыалдьар саас. Ыалдьар саастар. Бу ыарыы киһиэхэ хайдах биллэрий? Бу ыарыы киһиэхэ буоллаҕына размерыттан оттон тутулуктаах буолар искэҥ. Кыра буоллаҕына маммография эбэтэр УЗИ игин туоҕунан булаллар. Онтон улахан искэҥи киһи бэйэтэ булан ылан көрдөрүнэ кэлэр буолар. Ыарыы үөскүүрүгэр үрүннээн туох төрүт буоларый? Ыарыы үөскүүрүгэр түөс рага буоллаҕына туох буолар? Наследственный фактор диэн буолар түөс рагар. Уонна буоллаҕына маститынан ыалдьа сылдьыбыт буоллахтарына, уонна буоллаҕына өссө туох буолуон сөп травма игин эмиэ хайыан сөп. Онно ити стресс эмиэ киириэн сөп. Стресс эмиэ киириэн сөп аһаа. Чоло уйулҕа түнүн чүй булукка наада булла. Үөрэ көтө ньиэрбинийдээбэккэ Ыһырбакка, бартын искэ туппакка де. Түрдүннэриттэн ааспыт дьахталлар бу маммографияны сыл ахсын ааһыахтаахтар диэн бу төһөгө дьүстээҕи инньэ төһө булалларый уонна ыарыылары? Түрдүннэриттэн таххан баран тоҕо оҥороллоруй диэтэххэ буллаҕына түрдүннэригэр дылы эдэр дьахталлар түөстэрэ буоллаҕына быдан туох буолар чиҥнээх эттэн-сиинтэн турар буолар онтон түөрдэн хас кэнниттэн сыалаах этинэн клеткаларынан уларыйан биэрэр оччоҕуна маммография УЗИтааҕар өссө үчүгэйдик быдан үчүгэйдик көрдөрөр буолар түөрдэн хас кэнниттэн үчүгэйдик ыраах сытар улуус дьоно хайдах бэрэбиэркэлэнэллэрий Ыраах ытар улуустарга билигин буллаҕына Центр амбулаторной онкологической помощи диэннэр бааллар. Улуус улуус аайы онтон сүрүннээн үксүн туох онкологтар баар буолан эрэллэр. Онколог быраастар уонна буоллаҕына онкодесант диэн биһи онкологиябытыттан быраастар эмиэ ый аайы почти оннук бараннар хайыыллар Ол көрөллөр. сылдьан холобура искэҥ баарын эрдэттэн билэр буоллахтара дии тута тү-тү-тү аха ону эрдэттэн олох үчүгэйдик эмтэниэххэ сөп дуу диэн толору эмтэниллэр дуу диэн Сүүс туох тон 100% диэн туох ол сайынан буллаҕына кыра эрдэҕинэ буллаххына инник маммографиянан игин биллибэт эрдэҕинэ даҕаны буллаххына үчүгэйдик эмтэниллэр. Эмтэниллэр. Билигин түөс рага хаамай. Туох диэххэ сөбүй? Благоприятный прогнозтаах диэххэ сөп. Нууччалыы инникки бутан хаҥыртахха. Олор оннук диагнозтаах да буллаххына били киһи анаатын түһэриэ уохтаах, эмиир били медицина хайда турар буллаҕа диэн ханна баҕар. Саҥаттан саҥа эмтэр маннык киирэн иһэллэр. Билигин кэнники химия терапия эрэ буолбакка таргетнай терапия диэн эмиэ баар. Оттон киһи бу бэйэтэ этин-сиинин маннык имэринэн бэйэтэ билиэн сөп дуо диэн дьахтар. Аха. Аха, ол эмиэ буллаҕына туохтар туохтардаах бэйэтэ өрүттэрдээх размерыттан тутулуктаах, түөс иэниттэн тутулуктаах, аха, уонна буллаҕына искэҥ размерыттан эмиэ тутулуктаах буолар. Булуохтарын хэп, ону оннук гынаарылар буллаҕына самообследование диэн оҥоруохтарын наада. Хас биирдии дьахтар бэйэтэ ыйга биирдэ хотя бы оннук оҥоруохтаах. Онтугайбыт диэн буоллаҕына сиэккилэннигэр туран бастаан үөһэ өттүгүлэрин барытын устан баран сиэккилэннигэр туран бастаан көрүнүөхтээхтэр. Хас даҕаны маннык этаптартан турар. Бастаан көрүнүөхтээхтэр, онтон буоллаҕына бээлэрэ тыытан көрүөхтээхтэр, илиилэрин үөһэ маннык көтөҕөн баран тыытан көрүөхтээхтэр. Уонна буоллаҕына бүтэһигэр маннык тумуктарын эмиэ бэрэбиэккэлиэхтээхтэр. Хайаан көрүөхтээхтэр. Бу ыарыыны эрдэттэн хайдах эрэтиэххэ оччоҕуна сибиирдэ маннык хайыахха саас сааһынан? Тымныыттан харыстаныахтаахпыт. Тымныыттан харыстаныахтаахпыт. Чөл олоҕу тутуһуохтаахпыт. Эдэр ийэлэрдии эмтэрэн бараннар бэйэлэрин олох харыстана сылдьыахтара. Тоҥмокко хайаабакка. Хайаабакка. Травма диэни эмиэ сэрэнэн сылдьыахха наада. Травматтан харыстана сылдьыахха наада. Уонна буоллаҕына чөл олоҕу тутуһуохха наада. Туох ожирение диэн эмиэ туохха хайыыр. Ол эмиэ кутталлаах. Ол эмиэ кутталлаах. Тоҕо диэтэргэ буоллаҕына гормоннар онньууллар. Киһи наһаа маннык уойдаҕына. Аны гормон зависимый рак молочной железы диэн эмиэ баар. Ол онтон хайыыр тутулуктаах. Онон бүгүҥҥэттэн спордунан дьарыктанабыт, ырабыт, дьиэ ыйааны көрүнүөххэ наада биллэн турар. Бу барыта киһи доруобуйатын туһугар буолар. Махтал эйиэхэ. Любовь Анатольевна махтал буоллун. Эйиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Махтал. Дьон-сэргэ уонна кэрэ аҥардар, ийэлэр, эбээлэр доруобуйаҕытын үчүгэйдик көрүнэ, чэбдик туруктаах дьаргытыгар баҕарабыт сөп. Оттон бүгүн саха телевидениетыгар күнүс 12 чааһы ааһыыта эйгэ биэрии тахсаары турар Дьокуускайдааҕы гражданскай авиация авиационно-техническэй училищетыгар үөрэххэ туттарсыы туһунан кэпсэтии буолуоҕа. Арассыыйа бастыҥ учууталлар президент премиятын кыайыылааҕы уопутун билиһиннэриэҕэ. Казаньҥа норуоттар иккардыларынааҕы эдэр волонтердар форум күрэхтэрэ буолуоҕа. Итиэннэ Кэбээйи улууһун Мастаах орто оскуолатын биология уонна химия учуутала үһүс миэстэни ылбыттар Москваттан быһа холбонуу тахсыаҕа бу эйгэ биэриигэ уонна дуобакка Россия чемпионатыгар муҥутуур кыайыылаах эмиэ бу биэриигэ кыттыаҕа. Эйгэ биэрии бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ биһиги эрэ ханаалбытыгар көтүтүмэҥ, ыйытыылаах булаххытына суруйаарыҥ, эрийээриҥ, мэлдьи аҕаспыт кэпсэтиигэ. Уонна НВК Саха сайтыгар киирэҥҥит эһиги сонуннары көрүөххүтүн сөп, биэриилэри көрүөххүтүн сөп. Уонна бүгүн киэһэ 9 чаастан Айко сериалбытын эмиэ түмсэн олорон көрүөхпүт. Саҥа үүммүт күнүнэн күндү хакам сирин олохтоохторун, биир үөлээннээхтэрбин, ийэлээх аҕабар бу күн эһиэхэ сырдык, сылаас, ыраас буоллун. Хаҥа күнү көрөөччүлэргэ эҕэрдэ, үчүгэй күнү баҕарабын. Үтүө күнүнэн, Ньурба маалыкайдарыгар итиистиҥ эҕэрдэ! Күн саҕаланна, бу үчүгэй күн, хаар түспэт, үчүгэй бай, барыта үчүгэй буолуоҕа. Позитивнай санаабытын көтөҕүөхтээхпит, үөрэ-көтө сылдьыахтаахпыт. Төһөннөн үөрэ-көтө сылдьабыт, бэйэбитигэр доруобай буолабыт. Ол иһин ыраас санаалаах, ытык толкуйдаах буолуоххайыҥ диэн баҕа санаабын этэбин. Уонна Сунтаар улууһун биир дойдулаахтар барыларыгар итии-истиҥ эҕэрдэ тириэрдэбин. Үтүө сарсыарданан бары Саха сирин олохтоохторугар, Дьокуускай куорат особенно олохтоохторугар кыһыммыт кэллэ. Кыһыммытын үчүгэй сылаас кыһын буоллун диэн эрэ мин баҕам санаам оннук. Үчүгэй чөл доруобуйаны, главное доруобуйа надо, доруобай буоллаххытына туох барыта баар буолуо диэн. Уонна бу кыстыкпыт этэҥҥэ кэллин, кыстыгы үчүгэйдик туоруохха диэн. Тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр сүөһүлэргитин, сылгыларгытын этэҥҥэ көрөн кыстыыргытыгар. Уонна этиэмэ өссө төгүл доруобуйаны диэн. Сахабыт сирин олохтоохторо барыларыгар саҥа күнүнэн туох баар үчүгэйи кэрэни, дьиэтигэр сылаас истиҥ сыһыаны. Күндү сахам, сахам сирин олохтоохторун саҥа күнүн эҕэрдэлиибин. Күҥҥүт табыллыылаах буоллун, ситиһиилээх буоллун. Уонна туох баар үчүгэй баҕарабын. Юрий Гагарин аатынан култуура киинигэр алтынньы уон ахсыс күнүгэр киэһэ алта чаастан айыллаан артыктара айар бөлөх Күн Ийэ диэн истиҥ тапталынан, махталынан угуттаммыт эҕэрдэ киэһэтигэр ыҥырар ааспыт кэрэ кэмнэри саната. Тыа сирин кулуубун уота бу киэһэ Туймаада туонатын сырдатыа. Сүүнэн көлүөнэ дьонноро Олорон ааспыт дойдута Сахалыы тойукка туойуллар Ырыаҕа ылланан эрэдэҕи Алаһа оппут күлүмнүү умайдын Алыптаах тойукпут чугдара туойдун Айхаллан дойдубун хараны Уруйдан дойдубун хараны Биллэр алааспыт куоҥхарах Оҕону угуйар киэһэтэ Ыҥырыа бара дьону ыһыахха Күөх отун урсун ньуругар Алаһа оппут күлүмнүү умайдын Алыптаах тойукпут чугдара туойдун Айхаллан дойдубун хараны Уруйдан дойдубун хараны Кустуспут паралар хансаллар Ибит улусса устунан Саҥалыы олоххо сайда тур Биһиги дойдубут эн хара Алаһа оппут күлүмнүү умайдын Алыптаах тойукпут чугдара туойдун Айхаллан дойдубун хараны Уруйдан дойдубун хараны Алаһа оппут күлүмнүү умайдын Алыптаах тойукпут чугдара туойдун Айхаллан дойдубун хараны Уруйдан дойдубун хараны Уруйдан дойдубун хараны Браво! Виталий Чиров! Саха Республикатын култууратын туйгуна уонна айыллаан култуура киинин фольклорга исписэлииһэ Виталий Чиров толоруутугар дьэ айхаллан мин харам диэн ааттаах Василий Соловьев тылларыгар уонна дьүрүлүгэр ырыан иһиттибит. Дьэ уонна биһиги студиябытыгар Хара нэһилиэгин тыа сирин түөлбэтин баһылыга Дария Назарова ыалдьыттыыр үтүө сарданан Айыллаан култуура киинин дириэктэрэ Василий Плотников. Үтүө сардан. Үтүө түһүлгэни эһиги тэрийэр буолар быһыытынан бу манна кэлэн олороҕут Хара нэһилиэгэ ата элбэхтэ биһиги истэбит билэбит. Олох бүтүн республика билэр эһиги нэһилиэккитин. Онон дьэ үһүс кэнсиэргит буолар улахан маннык хабааннаах баһаалыста кэпсээн. Тоҕо бу кэнсиэр тэриллэрий? Күн ийэлэрбитигэр анаан биллэн турар. Ото бастаан табыл үтүө асырданан, онотон биһиги оттон маннык маннык үлэлээппит син балайда буолла. Бу иннинэ Борҕонунаан, Амманаан, Тааттанаан, Майанаан олус олус элбэхтэ көрдөрбүппүт, кэнсиэрдээбиппит. Онон була бу кэнсиэрбит олох сиппит-хоппут кэнсиэр диэххэ наада. Онон оннуттан бу дьоллоох Дьокуускайга дьэ бу маҥнайгы улахан хардыыбыт буолар. Уонна оттон бу киирбит киирбит үппүтүнэн бу харабытыгар, сирбитигэр-уоппутугар үтүө балаҕаны, саха балаҕанын дьэнтэтээрибит дьэ бу күүскэ үлэлии уонна хамсыы дьабыт наада. Онон алтынньы ый 10 ахсыс күнүгэр киэһэ 6 чаастан бука барыгытын аат ааттаан ыҥырабыт. Олох 2 чаас кэриҥэ бука бары бииргэ буолуохпут. Ырыаны, тойугу бука барытын оройуттан тутуохпут диэн бигэтик эрэннэрэбит. Аа, үчүгэй Үйэлээх, үйэлээх хамсааһын, үйэлээх кэнсиэр буолаары турар эбит дии. Хара дьоно сэргэтэ бары даҕаны оттон бу балаҕаҥҥа сылдьыытылар диэн аһаа Дарья Ивановна бэйэҕит дьэ иилээн-саҕалаан кыттыһа сылдьаҕыт. Оннук. Оттон биһиги бу өбүгэлэрбит илдьэ кэлбит сиэрдэрин-туомнарын, олорбут укулааттарын барытын эдэр ыччаттарбытыгар иҥэриэхтээхпит, сүтэрбэккэбит диэммит ол сыалтан оҥоробут. Уонна бу Виталий этии киллэрбитигэр биһиги оттон бука бары иккилиибитинэн өйөөтүбүт. Оттон бастан туран бу балаҕан олоҕу кытта тэбис-тэҥҥэ сайдыбыт көстүүлээх балаҕан буолуохтаах. Те былыргылыы били буор сыбахтаах диэн буолбакка, итинниктэн музейга иин элбэхтэр. Олору биһи ыччаттарбыт көрө сылдьаллар. Онтон биһи балаҕаммыт ураты көстүүлээх, дьону тардар, ыччаты тардар буолуохтаах. Ол гынан баран бу өбүгэлэрбит илдьэ кэлбит бу ис тутула барыта уларыйбат. Бука барыта симмир бу ис ис эйгэтэ, моһуона бука барыта бу биһиги сахалар диэн өбүгэлэрбит өбүгэлэрбит диэн. Балаҕан култуура киинигэр бу дьоҥҥо анаан тутуллар, нэһилиэккэ анаан буолар буллаҕа. Оннук, оннук. Ким да дьиэтин Айыллааннар эрэ буолбатах диye. Оннук. Айыллааннар. Бу холор бу балаҕаҥҥаттан нэһилиэк дьоно барыта мус. Эдэр ыччаттан саҕалаан аҕам саастаахтарбыт бука бары онно дьэ ый ахсын онно мустаммыт. Сөп дьэрэ Василий бэйэҥ бу Айыллаан киинин директоры буолаҕын. Айыллаан артыктары дьэ бөлөхтөөх буолаҥҥыт бүтүн дьэ куоракка киирэн концерттээри сылдьар. Сиппит хоппут концерт дии. Атын биһиги айыллааммытыгар уоссайа бу 9 киһи үлэлиибит. Бу түөрт специалистээхпит. Специалистэрбит барыттан сүрдээн талааннаах дьон буолан, Виталий илээн-хаҕалаан тэрийбит бу айыллаан аартыктара бөлөҕө биллэр-көстөр. Онон бу сиэттэриммит оттон бу Виталий тиэтиллибитин курдук этиитин өйөөммүт. Дьон оттон балаҕаны нэһилиэккэ баҕарар. Баҕарар. Бу үксүн оттон биһиэхэ аҕам хаастаахтарбыт биһиэхэ балаҕан баара буоллар, биһиги мустар сирбит баара буоллар диэннэр эппиттэрэ ыраатта. Бу мин үлэлии киириэхпиттэн этэллэр. Онтон бу быйыл түбэһиннэрэн оттон туох көһүннэ шанс. Дьиэҕит хайдаҕый билигин? Билигин бэйэбит дьиэбит хааччыллыы гынытынан кыра улахан. Дьиэбит размерын кыракый, квадраты кыракый. Оннуттан биһиэнэ кулууп-кулууп буолбатах. Туох силлэри купольнай Арчы дьиэтин курдук. Аха, оннук майгынлыы моһуннаах дьиэ ол иһин киһи квадраппы кыракый буолан нэһилиэк дьон мустара арыый туохтаах кыраҕас. Ол иһин би помещение буолуо оннуттан бу этиллибитин курдук хахалыы аха хахалыы сиэринэн элбэх там уже үбүтэ ханаабыт элбэх тэрээһиннэр бааллар былааннар хайдах үлэ барыахтааҕа Тугуну туох булай балаҕанын буллаҕына бу нэһилиэк була кутун кутун онно хүрүн тутар буллаҕа дии. Холобур буллаҕына үгүстүк туох айаҥҥа сылдьабыт онно холобур балаҕаннаах эргэ кэллэххинэ бу үтүө түөлбэ олох буллаҕына түмсүүлээх көстөр курдук. Тута буллаҕына. бу кута-хүрэ, бу дьон-сэргэ, бу тэтимэ. Саха иһэринэн баар буолуохтаах Ураты эйгэлээх, барын өһүрдээх сүтүк иистэниэхтэрэ түмсэ. Онно Онно туох буолла диити биһиги эттибит дии биһиги кулуппут бэйэтэ арчы дьиэтин курдук. Ол иһин итини кини эмиэ ситэрэн-хоторон биэрэр. Оннуттан саҥа ыал буолбут дьоммутун биһиги онно алгыстыыр, баар саҥа төрөөбүт оҕолорбутун гар аат иҥэрэр сиэр-туом игин ыытыахха иҥмэ сөп буолла дии барытын оҥорон. Онон онон буоллаҕына бу алтынньы ый уон ахсыс күнүгэр сырдык уоттаах кулууп дьиэтэ дьоллоох Дьокуускай Туймаадатын сырдатыаҕа. Алтынньы уон ахсыс күнүгэр. Баҕа санааҕыт туолуохтун. Үтүө ассарданан, ассардаҥ оһоннары салгыбын. Буойун байыаннай спортивнай бэлэмнээһин уонна ыччаты патриотическай иитии кииннэригэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын ааттарын иҥэрэр буолуохтара. Бу туһунан Арассыыйа бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччы, Арассыыйа президенин Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка боломуочуйалаах представителэ Юрий Трутьев иһитиннэрдэ. Киин салаалара 21 эрэгийиэҥҥэ аһыллан үлэлии тураллар, 2030 сылга диэри бары эрэгийиэннэргэ арыллыахтара. Кииҥҥэ бэлэмнэниини ааспыт оскуола выпускниктарыгар дойду 11 эрэгийиэннэригэр 27 үрдүк үөрэх кыһатыгар туттарсалларыгар ИГЭ-ҕэ эбии иккиттэн уон баалга диэри эбиллиэ. Инникитин бу программаны өссө кэҥэтэри былаанныыллар. Үөһээ Бүлүү улууһугар бүтүн анал байыаннай дьайыыга олохторун уурбут буойуттарга наҕараадалары туттарыы буолла. Байыаннай ииһи толорууга эр санааланыы, хорсун быһыыланыы уонна дьулуурдаах буолуу иһин сырдык тыыннарын толук уурбут эр хоһууннарыгар анаммыт сүбэ мунньах тэрилиннэ. Жуков аатынан мэтээли Иванов Дмитрий Михайлович ийэтэ Марфа Ивановна тутта, хорсун быһыы уордьанын Степанов Виктор Иванович ийэтэ Александра Никоновна тутта. Маны тэҥэ сибилигин өстөөҕү кытта үһүс сылын кыргыһа сылдьар буойун биир дойдулаахтарыгар анаан сурук ыыппытын эдьиийэ Людмила Лазаревна ааҕан иһитиннэрдэ. Барбытар аатта кини киниэхэ мантан ити көмө тиийбитэ көрсүбүттэрэ уонна дрон биэрбиттэр этэ инньэ гынан быраатым олох үөрүүтэ үрдээх көмө болҕомто баарыттан уонна командира киниэхэ Валерий Валерьевичка улуус баһылыгар благодарственный ыыппыт этэ. Онтуойбун тиксэрдим хаҥа түгэн көрсүбүтүгэр. Защитник Отечества пуонда Саха салаатыгар анал байыаннай дьайыы түөлбэтэнигэр саҥа адаптивнай массыына туттардылар. Таататын китиһинчи хүрбэкки сыллаахха анал байыаннай дьайыыга мобилизацияламмыт улахан эчийиини ылан, икки атаҕа ампутацияланан, билигин протез көмөтүнэн хаамар Федор Максимов СВМ диэн маркалаах саҥа массыына күлүүһүн тутта. Федор Степанович билигин Санкт-Петербург куоракка протезист идэтин баһылаары үөрэнэ сылдьар. Бу түгэҥҥэ кыттаары анаан-минээн Питертэн кэлбит. Массыынатын Тааттаҕа бэйэтэ сүүрдэн аҕалбыт. СВМ диэн массыынатын совместно итальянско-китайская буолла Ону Калининградтан куоракка хомуйаллар эбит. Онтон бу автобуһунан айаннаан кэлбит. Просто у нас длинноходный буолан үөрэммэтэх эбит. Ходу үчүгэй баата барар эбит сатаах. Хатан. Туораһа бу туормаһа барата илиигэр парти. Иннигэр астахпына туормас буолар, бэйэм дьиэ таттахпына астып. Саха эригэр орто анал үөрэхтээһин кыһаларын баазатын хаҥаталлар. Ол курдук бу үөрэх дьылыгар Сүрбэ колледжка, техникумҥа, федеральнай барылга олоҕуран саҥа мастерскайдар арыйдылар. Итинтэн биир улахан үлэ Дьокуускайдааҕы промышленнай техникумҥа барда. Барыта төрдантан тахса миллион сууммаҕа түөрт мастерскайы аныгылыы уларыттылар. Онно аныгы станоктары уонна автомат тэриллэри туруортаан, билиҥҥи ирдэбилгэ ханыылаһар условия олохтоммут. Устудьуоннар сварщик, электромонтажник уонна күндү киэргэллэр дьүһүйэр идэлэргэ үөрэнэллэр. Ити барыта инники үлэлэригэр, хамнастарыгар лаппа туһалыаҕа. Риносервис Джеверкард программаларынан оҥоһуктары оҥороллор. Онно ол оҥоһуктарын бу три принтерга распечаткалаан таһаараллар. Ол курдук бу маннык бэһэлэхтэри бэйэлэрэ айаннар бу бэйэлэрин же эскизтэринэн бу три принтерга распечаткалаан таһаардылар. Бу маннык бу билигин холобура буквально бу иһип билигин биһи бу бэһэлэктэри литейкаҕа ыытыахпыт. Уже үрүҥ көмүһүнэн уже оҥоһуллан тахсыаҕа. Хастардан оһонуммут итинник саҥа үүмүккүн ситиһилээх боллун көрсүөххэ диэри. Үҥкүүнү таптыыр, сэҥээрэр, үҥкүүлүөн баҕарар буоллаххына, эйигин Үҥкүүлээ бырайыакка күүтэбит. Уон аҕыһыттан үөһэ саастаах ыччат сайаапкаҕытын nvk-саха.проект собачка mail.ru ыытыҥ. Үҥкүү кэрэ эйгэтигэр музыка долгунугар уйдаран бэйэҕэр умнуллубат түгэннэри бэлэхтээ. Дьэ, күлэн-үөрэн биһиги салгыы бири отон хаамабыт, хардылыыбыт иннибит диэки наһаа үчүгэй проектар бааллар, уопсай олохпутун тупсарар. Оннук билигин оттон биһиэхэ студиябытыгар Мэҥэ Хаҥалас Харатыттан кэлбит буоллахтарына, билиҥҥи ыалдьыттарбыт биһиэннэрэ Хатастан кэлэн олороллор һэп. Дьэ уонна үйэлээх бу үтүө үгэһи тарҕатар бырайыактаах дьон өбүгэ үгэһэ үйэлээх тирэхпит диэн бырайыак туһунан кэпсэтэбит. Биһиэхэ Хатастааҕы Тускул култуура киинин түмсүүлэрин салайааччыта Наталья Руфова, киин куорат хаһыат редактора Галина Спиридонова уонна Баҕарах түөлбэ салайааччыта Николай Попов ыалдьытталар үтүө сардан. Үтүө сарданнан Наталья Ивановна таһалыахха дьэ оҕолорбутугар аналлаах билиҥҥи кэмҥэ дьэ гаджет, түлүпүөн үйэтигэр оҕолорбут наһаа үчүгэйдик дьэ бу бырайыакка сылдьаллар эбит кэпсиэххэ. Дьэ оттон ити эппитин курдук бу өбүгэ үгэһэ үйэлээх үгэспит, олохпут тирэҕэ диэн буолар буоллаҕа. Киһи олоҕор тирэхтээх буоллаҕына олорор буоллаҕа. Онтон бу олох тирэҕэр үйэлээх үгэспит бу хайаан даҕаны сүрдээх үчүгэй суолталааҕын, туһалааҕын биллэрээрибит дьэ биһи Тускул култуура киинин иһинэн быйыл сайыҥҥы үлэбитигэр саҥа бырайыак арыйаммыт ону үлэлэттибит. Ото саҥа диэн буолуо да үйэлээх үгэс диэн олохпут устатын тухары баар буоллаҕа дии. Ону биһиэхэ Үрдээх элбэх түмсүүлэр, көхтөөх дьоннор бааллар. Ону бу түөлбэбит салайааччылара бастаан саҕалаабыттара. Бу биһиги оҕолорбутун сахалыы саҥарарга, ити телефонтан кыратык араара түһэргэ, бу үгэстэрбитин бу саха дьоно урут хайдах олорбуттарай, кинилэргэ туох үчүгэй баар этэй диэни биллэрэргэ Үрдээх үчүгэй бырайыак кинилэр холору этиилэринэн биһиги ону арыйда кэҥэтэммит, дьэ хаҕалаабыппыт. Онтон уонна холобура түөлбэ салайааччыларын кытта хонууга сылдьыбыт эбит буоллахпытына, кэлин дьэ бу ханныгын да иһин холобура ыал дьоҥҥо тиийиэххэйин диэн, тэлгэһэҕэ тиийиэххэйин, дьиэҕэ-уокка, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийиэххэйин диэммит ыалларга сылдьыбыппыт. Уонна төһө кылларынан уол оҕо уонна кыыс оҕо иитиитэ диэҥҥэ арыый да маннык туохтаан туһулаан соҕус аха чуолкайдаан туһулаан саҕалаабыппыт. Оннуттан дьэ сүрдээх үчүгэй туох тэрээһиннэр киһи сэргиир туох интэриэһиргиир оҕолорбут дьэ оҕолорбут хайдах эрэ ону ылыналлар диэн син бастаан куттанар этибит буоллаҕа дии. Бу олох телефону тута сылдьар оҕолор нууччалыы хаҥара сылдьар оҕолор урут көрбөтөхтөрүн көрө Дьэ хааҥҥа баар диэн баар эбит. Дьэ сэттэ көлүөнэ тухары бардын дииллэрэ баар эбит. Оҕолор бастаан хайдах эрэ дьэ сыаналыыр, көрөр-истэр курдук эбит буоллахтарына, ол тэрээһиннэр буолбут күннэр мынык түмүктэригэр дьэ харахтара уоттанан, тугу эрэ хаҥаны кинилэргэ саҥа сонун буоллаҕа дии. Тутан-хабан көрөн Тутан-хабан көрөн оҥорон диэн буолан сүрдээх үчүгэй этэ. Дьэ, холобура ити бу билигин көстө турар ити Евдокия Андреевна хаһдьыбыппыт Павловаҕа онно кыргыттарбыт ити ас астыырга, дьону-сэргэни көрсөргө, саҥарарга, иҥэрэргэ, кэпсэтэргэ бэйэҥ саастаах дьоҥҥун кытта уонна аҕам дьоҥҥун кытта. Холобура итиннэ наһаа элбэх араас олоххо баар көстүүлэргэ бу оҕо үөрэнэр. Көлүөнэ алтыһыыта. Көлүөнэ алтыһыыта. Сорох оҕолор эбээтэ, эһээтэ да суох улаатан иһэр оҕолор эмиэ бааллар. Төрөппүттэр болҕомто уурбат түгэннэрэ эмиэ баар, бириэмэ суох. Кулаата, ону лааҕыр курдук хата оҕолор наһаа үчүгэй бириэмэлэрин атаараллар эбит. Оннук эһэ. Алайга тылы биэриэххэ, уолаттар оттон эйиэхэ Алай Семенович, тугу Аха, дорооболорун. Күндү Сахам сирин дьонноро, миин билэр дьоҥҥо эҕэрдэ. Түгэнинэн туһанан диэххэ. Онон кэпсиир өй буоллаххытына дьигинэн кэпсээтэххэ буолнай уһун. Тугу гыннылар ото чуолаан? Олох кылгатан кэпсиэх билигин. Бириэмэ гым. Ото биһиэхэ хатаска оннук инник тэриллибитэ бу администрациябыт уонна бу кулууп тэрийэллэр. Чуолаан Наталья Ивановна кини тэрийэн ыытар. Инньэ гынаммыт оттон оҕолорбутун бу төрүт үгэскэттэн уһуйарга диэн ити программа ылынаммыт сүрдээх үрдүк быйыл сайын иккитэ итирдик тугу тэрийэммит ыыттыбыт. Передачалары диэххэ онно буоллаҕына икки ити бастакытын кэпсээбэппит иккиһигэр буоллаҕына ити биэһин оҕону хабаммыт уон ыалга түҥэтэммит биэстии оҕонун ыыппыппыт. Онно буоллаҕына сорохторготтон кыргыттар бараллар сүөһүлээх айан өттүлэригэр ону хайдах сүөһүнү ыырыы, үрүҥ аһы хайдах оҥорору, арыыны, арыы хантан кэлэрин көрдөрбүппүт. Миэхэ буоллаҕына чуолаан туохтар кэлбиттэрэ. Эр киһи буоларым быһыытынан икки туохтаахпын, уол сиэннээхпин, бэйэм тэлгэһэбэр бииргэ олоробут. Ол сиэннэрим табаарыстарын ыҥыраннар биэс оҕо буолан уолаттар буолла. Кинилэргэ өттүн мин эр киһи буоларым быһыытынан эр дьон өттүн көрдөрбүтүм. Алгыстан саҕалааммын алгыстан саҕалааммын аал уот оттоммут онтон ити финскэй свеча диэҥҥэ чэй оргутаммыт онтуобут оргуйар дылы дьэ алгыы бараммыт аллараа киллэрэммит истиилэрбинэн хайдах туттарга, мас эрбэтэргэ барыларыгар биирдии чуукканы быстаран көрдөрбүтүм. Аһаа, оҕолор дьэ үөрүү-көтүү, астыныы бөҕөлөр. Эрбээннэр били аан бастаан туталлар буолаатыгы эрбиини тойу. Мээлэс да баар көрөллөрө эбитэ буолуо, атаак маннык тутан, илиилэрин тутан хабан көрбөтөх буоллахтара дии. Онтон тахсаммыт от охсубуппут, эмиэ штилинэн Ону икки, икки улахан 14 саастаах уолаттарга хайаабыппыт. Мин сиэммэр уонна өссө биир табаарыһыгар Коля диэн уолга Молчанов. Вот, ону охсон көрдөрбүттэрэ, кыралар дээн сэргээбиттэрэ, көрөн аһайдьа турбуттара. Онтон тураммыт туохпутун хайаабыппыт. Ону улахан туох баар этэ, сүөһү уулуур улахан бааҕа баар этэ. Ол баах маннык алдьаммыт этэ. Ол алдьаммытын дьону хайдах подручнай материалынан расаабытыккатынан абырахтыыры көрдөрбүтүм. Ону көрөннөр дьэ бары һуу-һаа буолбуттара. Дөбөҥ баҕайыбыт диэн. Вот уонна балаанаттан халгы бардахха маччуктары көрдөрбүппүт, кус иитэбин, ону көрдөрбүппүт. Уонна балаана тугу бүтэһигэр ымсы сааны ыһан хомуйан көрдөрбүт. Үөрүү көтүү бөҕөлөр. Уонна быа баайыытыгар үөрэппитим. Ону дьэ бары төбүрүөннээн олорумун бары быа. Мен быа баайытынан дьарыгырабын. Ол ону көрдөрөбүн. Ой, наачый. Дьэрэ Галина Васильевна, эн бэйэҥ сиэн оҕолоргун ырытыннардыҥ дьэ? Тугу билээтин? Мин болана бу Дьокуускай куорат үбүлээн таһаарар киин куоратын хаһыатын редактора буолабын. Ол буоламмыт буоллааны биһи бу Хатас хака дьоно түөлбүлээн олорор Хатас нэһилиэгин дьонун-сэргэтин, олоҕун-дьаһаҕын тиһигин быспакка сырдатаһатыыбыт. Ол иһигэр бу быйыл сайын Тускул культура киинин Өбүгэ үгэһэ олохпут тирэҕэ диэн бырайыагын тус бэйэм наһаа сөбүлээммин, бэйэм Хатас нэһилиэгин олохтооҕо буоларым быһыытынан наһаа сөбүлээммин Наталья Ивановналыын наһаа сөбүлэһэммит, хаһыакка хара хаҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри сырдаттыбыт. Уонна онно бэйэм сиэннэрбин сырытыннардым. Холобура билигин куорат оҕото, куорат оҕото эрэ буолуо дуо, холобура тыа да сиригэр сүөһүлээх астаах ыал аҕыйах. Ону бу өбүгэ үгэһин, өбүгэ дьарыгын билсиһэр кыах оҕолорго баар буолла. Баар буолла, аты күн түүн аайы ыараан иһэр диэбит курдук. Инньэ гынан мин бэйэм оҕолорбун болаана бу сүөһүлээх дьоннорго сылдьан, холобура сиэним Коля от кээһиитигэр сылдьыбыта. Мин кинини хайа да аймахтарбар ыытаммын бэйэм даҕаны от кэбиһиитигэр үөрэтэр кыаҕым суох. Ону бу бырайыак көмөтүнэн холобура кини бу атырдьах, кыраабыл диэни биллэ. Оту кэбиһэр, саха тылын бөҕөнү иһиттэ. Ото кыыһым сиэним буоллаҕына Диана оҕуруот аһын астыырга үөрэннэ. Холонон көрдө. Холонон көрдө. Онон бэйэм даҕаны наһаа үөрдүм. Уонна бу бу суруйуулары, бу проегы сырдатыыны элбэх киһи үтүктүө дии саныыбын. Дьиэлэригэр эрэ буолбакка, холобура, нэһилиэктэр эмиэ үтүктүөхтэрин наада. Бу хамсааһын киэҥник барыан наада дии саныыбын. Дьэ ыалдьыттарбытыгар махтанабыт уонна кырдьык үтүө холобур буолуохтун бу хамсааһын. Саха атаабатаҕа хоох диэн этэллэр дьэ билигин оттон киһи хайа баҕар өттүнэн сайдыан сөп. Уоннаттан илиибитигэр төлөпүөммүтүн тута онон бу хас биирдии буолар түгэни күннээҕи олохпутун онтон кэлин даҕаны көрөргө наһаа үчүгэй буолуо дии. Өссө ысымыым диэннэр бааллар онтон биһигинээр элбэх хамнастаахтар. Отон Билигин упсунан кии тугу баар гынан сөп. Араастаан монтажтаан хайдах баар дьэ устан оҥорон таҥан таһаарар дьон билигин оттон биир наадалаах идэнэн видеограф буоларынан дьэ бу туһунан көрүөххэ. Көрүҥ. Бу Вадим, кини 21 саастаах. Күн бүгүн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона буолар. Оскуола саҕаттан эриэккэс көстүүлэри, күлүм түгэннэри камераҕа устан үйэтитэргэ күүстээх интэриэстэммит. Булчут саатын бэйэтэ иитинэрин курдук кини эмиэ үлэлиир тэрилин бэйэтэ хааччыммыт. Тонну курдук кыралаан оскуолаттан фотоаппарат олорсо-олорсобун хаарскаҕа, видеоҕа мероприятиялары устар этим. Мээнэ для себя. Ким эрэ диэн уһул, хайаа эн диэбэт этэ ким даҕаны. Кытта оскуолабын сүрбэккэ сыллаахха бүтэрэн бараммын куоракка студенныы первачтыы тахсарбар хайаабытым. Официанынан үлэлээбитим. Где-то балтараа сылын курдук үлэлээбитим быһалаах. Дьэ үлэлээммин да нэһиилэ мунньунаммын диэбит курдук дьэ хайаабытым. Айфон атыласпытым баҕалаах. Күн-дьыл ааһан истэҕин аайы эдэр уол кэрэхсии көрбүтүн барытын уурбут-туппут курдук устан социальнай ситимнэргэ таһаарар үгэстэммит. Тулалыыр доҕотторо, сурутааччылара эрэли эбэннэр сөбүлүүр дьарыгыттан үгүс барыыһы ылынар буолбут. Кэминэн эбиллэ турар сайаапкаларга айар куттаах киһи быһыытынан туох эрэ саҥаны, дьиктини эбэр туспа буочардаммыт. Тэтимнээх үлэ мэлдьи таһаарыылаах буоларыгар музыка көмөлөһөр эбит. Томит маннык заданиялар баар буолахтарына хайата до плейлистпар киирэммин истэбин. Ол кытын туох да ханаабыппын, туох да идеяҕа киирбиппин маннык хайата да буламмын оҥорооччум диэбит музыка идеяны. То есть эпиккалы билигин видеону оҥороргор эн видеон Эпикалы 6-7 бырыһына музыкаҕаттан турар. Вадим бэлиэтииринэн билиҥҥи үйэҕэ видеограф идэтэ сүрдээх наадалаах буолла. Олох сайдыытын кытта урбаан эйгэтэ, дьон-сэргэ холкутук уһуллубут тэттик видеоларга улахан болҕомтону уураллар. Аны туран манна улахан аппаратура, профессиональнай камера баара булгуччута суох. Хас биирдии киһи сиэбигэр сылдьар түлүпүөнү сөпкө туһаннахха, үтүө өрүтэ балысхан. Оттон эпиккалы киһи уһун видеону көрөрүн сүрэҕэлдиирдэ. Уһун көрөр видеоны сараҕалдьыыр буола маннык туох дьоннор, то есть маннык предпринимателлэр, иҥэн араас компаниялар интэриэһинэй көрүүлээх уонна түргэн сымса туттуулар туттар-хаптар киһини көрдүүллэр эбит үксэ. Оннук киһи оннук аҕыйах оҕус эбит оказывается бу куорат иһинэн. Төлөпүөнүнэн устар видеограф суумкатыгар тугу илдьэ сылдьарый? Смартфоҥҥа холбонор өйдөөх стабилизатор, хараҥаҕа сырдатар фонарик, кэпсиир киһи саҥатын иһитиннэрэр моойторуктанар микрофон уонна төлөпүөнү сэрээттиир тэрил. Мунньан-тараан биир ыйдааҕы хамнас кээмэйинэн барытын атыылаһыахха сөп. Видеограф буоларга анал үөрэх наадата суох, саамай сүрүнэ баҕа эрэ наада уонна күүстээх санаа. Видеонан дьарыгырыан баҕарар киһини ынырык элбэхтик истибитим сөп. Мен эмиэ устуохпун баҕарар эппин диэн курдук. Просто мэ туохпунан устан иһиннээн диэм этэ просто хэп. Уонна самый простой тох үтүктэн иһин диэм этэ. Атын дьоннору. Атын видеолары игин. Үчүгэй баай кыраһыабай баай диэтигит холобура устуохпун баҕар үтүктүөххүтүн баҕардым маннык курдук устуоххутун баҕардыбыт холобура хайдах устаргытын толкуйдаан бараҥҥын хайдах монтажтыгытын толкуйдаан баран просто үтүктүн оннук үтүктүннэххинэ киһи хайдар эбит эппиккэ дылы киһи киһиттэн үөрэнэр дии үтүктэ Бу курдук саха биир ыччата сөбүлүүр дьарыгын идэ оҥостон сайдыыны кытта тэҥҥэ хардыылыыр. 21 үйэҕэ киһи билбэтэҕэ-көрбөтөҕө, сатаабатаҕа диэн суох. Онон күндү көрөөччүлэр тускутугар туһаныҥ. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дорогие матери Якутии, приглашаем вас всех на ежегодный концерт ИЕ Мичера. Любим вас всех очень сильно. Ждем вас. Дьэ, Ийэ Мичээрэ кэнсиэр мэлдьи ийэлэр күннэригэр анаан биһиэхэ бу Саха концерт агентство ыллата кэнсиэр баҕаны бэлэхтиир ийэлэрбитигэр анаан махтанабыт. Онон дьэ бу нэдиэлэҕэ үгүс түһүлгэ бөҕөтө ыытыллаары турар ийэлэргэ анаан олортон биир бастыҥ кэнсиэр туһунан дьэ биһиги кэпсэтээри олоробут. Ийэ Мичээрэ кэнсиэр буолар хаһан буоларый, ханна буоларый, кэнсиэр ыытааччылар биһиэхэ кэлэн биир идэлээхтэрбит Роман Алексеев, Александр Максимов кэлэн кэпсииллэр. Үтүө сардынан! Үтүө сырдынан дьолус, үтүө сырдын Ньургуяна. Үгэс буолбут диэн этиэххэ буолуо да? Оттон бу уопсайынан сыллата ди алтынньы ыйын үһүс нэдиэлэтин өрөбүлүгэр биһиги сүдү киһибит Михаил Ефимович Николаев ыйааҕынан Саха сиригэр Ийэ күнэ бэлиэтэнэр. Ол бу бырааһынньык баар буолуоҕуттан бу Ийэ мичээрэ диэн кэнсиэр сыллата үтүө үгэс быһыытынан ыытыллар. Уон оттон дьон эргэ күүтэр кэтэһэр тэрээһинэ буолар. Тугуосынан бу Ийэ кэнсиэр турата диэн манна Казахстантан үгүс отун бары кэриэтэ били норуодунай үтүөлээх албан ааттар бары кэриэти ыллыыллар онон хайдара уопсайынан бу кэнсиэр кыттааччылары итиэннэ ис эйгэтэ хайдары дьиэ кэргэннии сылаас истиҥ буолар диэн тус бэйэм сыаналыыбын. Уонна бу кэнсиэри ыыппытым балай эмэ сыл буолла, ол иһин тус бэйэм эмиэ бу күүтэр-кэтэһэр бэлиэ күнүм, бэлиэ бырааһынньыгым диэххэ. Уонна оттон ити көрөн аастыбыт киирибитигэр ити Нурмухамед Жакып диэн Казахстан биир эдэр сулуһа, эдэр талааннаах ырыаһыта бу Ийэ мичээри кэнсиэркэ кэлэн кыттыбыта үһүс төгүлүн буолар быйыл. Кини икки сыл аата кэлэ сылдьыбыта уонна былырыын кэлэ сылдьан ити күндү ийэм диэн бу горнайдар диэххэ дии. Данил Иванович Санников дьүрүлүгэр бу күндү ийэм диэн ырыаны кини сах үчүгэй баайтык бу бэйэтигэр хөп түбэһиннэрин толорбута уонна эһиил былырыын кэлэ сылдьан ааптаргыт даҕаны көрсүбүтэ уонна маныаха бу ырыатыгар быйыл аны кини клип уһулла. Дьэ бу оттон бу клибы анаан-минээн дьэ Виктор Лифула Казахстаҥҥа бараннар, устаннар, ырыаны оттон этэргэ диэри бу видео, клип, контент уһуллан өссө хаҥа тыыннаан, көрөөччүгэ өссө тиийэрин тиийэригэр өссө ис сүрэхтэн киһи кутун тутарыгар күүс-көмө өйөбүл буолар буллаа дии. Оннук бэлэхтээбиттэр бу ырыа бастакы толорооччута биһиги народнай артыыспыт Раиса Яковлевна Захарова хайдах курдук киһин толорбутун онтон атын омук киһитэ толорон эмиэ бэйэтин дууһатын киллэрдэҕэ дии. Ол ураты тыынын дьэ истэгэлээрин. Бу бырайыакка Мин хаҥа сүүрэм. Өскөтүн сыллатар амаан ыытар эбит буоллаҕына мин хаҥа быйыл дьэ баар буолабын. Онон дьэ бу Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан култуура норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр биһиги Лизалыын ыытыахпыт. Уонна оттон бу маннык кэнсиэрдэр, маннык түһүлгэлэр тэриллэн, тоҕо тэриллэллэрий диye бу эмоцияны бэлэхтээри. Бу ийэ диэн хаамай күндү эдьиийдэрбитигэр, эбээлэрбитигэр, чугас дьоммутугар бэлэхтээн, бу бэлэх кэнсиэргэ бэлэх диэн эмоцияны киһи бэлэхтээн ордук өйдөөн хаалар. Бу хаамай киһи хатыламмат түгэнин эмиэ оҥорор түгэн булла дии. Килии бу бу холобура биһиги көрөбүттэ быһа тардыытын Казахстаҥҥа уһуллубут. Бэт бэт үрдэ сүтүк эмиэ ыллыыр. Ырыатын ким оҥорбутай? Бу күннэх Казахстаҥҥа көрөҕөт үчүй баайы көстүүлэр дибит. Бу Казахстан эмиэ били ытык сирдэрэ, биһиги Өлүөнэ очуостарбыт диэби курдук ти. Стептері туохтара. Уонна манна бу холобура хахалыыр ырыа ылланара дьиэрэйэрэ. Бу итиэн үтүө көстүү буолан тахсар эмиэ хайдара киһи киэн туттар. Аранжировщик Алексей Абрамов, Алихан. Ага, онтон ырыа били автордарын Степан Кусуктанов уонна Данил Ханников ырыалара булла дии. Онтон бу ырыаны холобура тэйиччиттэн устубуттара. Биир уратата диэн кини буолла Казахстаҥҥа олорор буллаҕа дии. Бу Нурмухамед маныха оттон Киниэхэ анаан бу Казахстаҥҥа олорор, эмиэ сахалыы үчүгэйдик ыллыыр биир дойдулаахпытын булан, кинини кытта көрсүһүннэрбиттэр уонна студияҕа бараннар холобура бу сахалыы дорҕооннор хайдах тахсалларын маннык үөрэтэн, маннык хайан ыллаабыт. Онтон ырыаны били истэ-истэ ыллыахтаах буолла кини. Ол ырыаны холобура манна Айса устан куолаһын устан ыытар буоллаҕа киниэхэ ону Айса Айса ыллыырын истэ-истэ холобура ити уол сахалыы ыллаан таһаарбыта. От инньэ барытын маны хитимнээччи, түмээччи, оҥорон таһарааччы ити Антон Иванов диэн биһиги убайбыт Добун студия салайааччыта буолар. Дьонон үчүгэй диэххэ дии. Чөтүөр бу бырайыак били норуот алтыһыыта дии саха сирин тыла өһө эмиэ итинэн тыыннанан тахсар буоллаа дии. Бат холбоһуктаах бырайыак уонна кырдьык үгэскэ кубулуйбут эбит дии. Онто ити ыллыыр ырыаһыттары холобура этэр буоллахха. Дьэ бандыттан бары кэриэтэ бааллар. Икиһэ Ким суоҕуй диэн ыйытыахха буолуо да? Ким суоҕуй диэн ыйытыахха сөп. Вот эти Александр этте, Лиза Газизовна кытта кинилэр Өксөкөлөөх Өлөксөй норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр ыыталлар. Онтон мин биир идэлээхпин кытта Георгий Белоусовы кытта Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрыгар. Киһиринэн буолар. Биир күҥҥэ киһиринэн буолар. Бото бириэмэтин этиэххэ уонна бу Пушкинская карта эмиэ нан эмиэ туһаныахха сөп диэн дии. Бириэмэлэрин этиэххэ. Манна холобура Өксөкүлээх Өлөксөй норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр күнүс түөттэн буолар, онтон опера уонна балет театрыгар киэһэ биэстэн уонна сэттэттэн. Ити эмиэ дьоҥҥо норуокка туһалаах буоллун диэбит курдук икки хиринэн буолара ким ханна били чугастыы дьылларыгар кэлэллэргэ баралларыгар эмиэ табыгастаах буоллун диэн тэрийээччилэр ити икки хиринэн оҥороллор. Уонна били хайыыллар дии. Ото уосайынан бу бырааһынньык чугаһаатаҕына бу курбаҕа буолар дии. Били дьон ордук билбэт ханнык күҥҥэ билиэтинэрэ. Били оту хубуотаҕа эҕэрдэлэһэллэр, туох бээтинсэҕэ эҕэрдэлэһэллэр. Бартын буккуйаам, Аны туран туох диэн баара. Хассын алтынньы уон бэһэс күнүгэр дии аан дойду үрдүнэн тыа сирин дьахталларын күнэ билиэтинэр. Ол ону кытта эмиэ бутуйан биһээччилэр. Ийэлэрин эҕэрдэлээн биһэллэр диэп курдук. Оттон мин өрүү этэбин, холобура бу ийэни киһи бырааһынньык эр күҥҥэ үтүөтүк ахтыы уһуктаах, өрө тутуу уһуктаах, ийэни оттон киһи ыллата күн ахсын кэриэтэ оттон имэрийэ бүүбэйдии, өрө көтөҕө сылдьахтаах буоллаҕа. Онон ото ийэлэрбитин эҕэрдэлээн туран, эрдэттэн бу билиэттэри ылан, дьэ опера уонна балет театрыгар итиэннэ Өксөкүлээх Өлөксөй киинигэр сылдьардыы, аһаа билиэттэрдэ ылаарыҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Уонна оттон ити уолбут кэлэн эмиэ бу хахалыы үчүгэй баатыкалдыаҕа, ырыаларын бэлэхтиэҕэ. Кини оттон ийэтин кытта эмиэ истиҥ сыһыаннаах Холобура ити аҕа эргэр аамастаан кэлэригэр кинини ийэтэ арыылаан илдьэ кэлбитэ. Сокуону саан туол илик буоллаҕа дии. Ол иһин билими хына кэтэҕэр сылдьаммын көрөбүн, кэнсиэри ыытааччы быһыытынан туу тута сылдьабын, туу ырбаахытын көннөрөр хайыыр, чэ уолбут таххан эрэр игин диэби курдук. Долгуйар буллаа дии. Уолбут билигин студент буолу. Билигин кини сокуону саан сиппит, былырыын хокулаан кэлэ сылдьыбыта, ол били көмөлөһөөччүтүн кытта быйыл эмиэ оттон оннук курдук кэлэрэ буолуо. Мин чэһин этэммин бэйэм истэликпин, көрөлүкпүн буллаа дии. Ону дьэ быйыл үчүгэйдик көрүүм, истиим, үөрэтиэм буллаа дии. Ол иһин олус бэйэм били эмиэ хидделик барайыгым буолан бэйэм аны бу маны оҥорон таһаарар тэрийэр курдук буоламмын эмиэ интэриэһинэй. Онон дьэ бэйэбэр эмиэ олус интэриэстээх, көрөөччүгү да олус ураты буолуо диэн Аан бастаан оттон бу уолу ким ыҥыран манна аҕалбытай Саха эригэр? Саха концерт. Саха концерт агентство бу концертери тэрийэр опыттаах, баай опыттаах тэрилтэ. Бэлиэр сүрбэ биэс отут сыл буолла булаах бу концерттери тэрийбитэ. Ханаан көрүҥ дии. Уонна холобура бу ийэ мичээрэ урукку сылларга бу аҕабыт сирин артыыстарын кытта маннык ыытыллар буоллаҕына, кэлин бу маннык хайда эрэ муода баар буолла диэх курдук хедлайнер диэн буолар да омук тылынан эттэххэ ырыаһыттары кытта биир өрө тутуллар холобура маннык ыҥырыылаах ыалдьыт диэн ол иһин бу маннык үтүө холобура инник опыты хаҕалаата диэх курдук бу үһүс сылын бу маннык холобура ийэ мичээрэ диэн кэнсиэркэ ийэ туһунан олус истиҥник ыллыыр бу ыҥырыы артыыһы бэйэбит артыыстарбытын кытта кытыннара таһаарар диэн. Дьонун бар дьоммутун көрөөччүлэрбитин ыҥырыахха Александр. Билиэттэр бааллар дуо? Билиэттэр билигин бааллар, онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит ураты бырайыак кытта бииргэ буолун. Уонна хаамай күндү чугас дьоҥҥутугар, ийэҕитигэр, эбээҕитигэр, эдьиийгитигэр бэлэхтээн, маарын этин аһарбытым курдук бу эмоцияны бэлэхтиир саамай күндү буолар. Сөп, дьэ ыалдьыттарбытыгар барҕа махтал буолуохтун. Эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт сөп. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит хассын саха телевидениетыгар профилактика күнэ буолар. Онон хассын хассыарда саҥа күн тахсыбат. Өйүүн Бүтэримэн баһаалыста. көрсүөхпүт. Онон оттон бүгүн күҥҥэ биһиги көрөөччүбүтүгэр эмиэ билиэт бэлэхтээтибит ийэҕэ аналлаах кэнсиэркэ дии уонна оттон маннык үөрүүлээх түгэннэр уонна ийэҕэ аналлаах кэнсиэркэ эһиги ийэ мичээригэр кэнсиэркэ билиэттэ ылаарыҥ диэн ыҥыран тураммыт бука барыгытыгар үтүө күнү баҕарабыт. Түүн 12 чаастан күнүс 12 чааска диэри биһиги арахсыахпыт. Араадьыйа булун, телевидение булун, онон сүтэримэн, онтон 12 чаас эйгэ биэрииттэн биһиги эпииргэ төннүөхпүт диэн этэбит. Бу барыта үчүгэй хаачыстыба туһугар оҥоһуллар, сөпкө өйдүүргүтүгэр уонна суох таамаҥ. Аныгыс эпииргэ өссө диэри ситиһиилээх астык оһуобай оптуорунньук күнүн баҕарабыт. Этэҥҥэ сылдьыҥ, хасыҥы күҥҥүт саргылаах буолуохтун. Көрсүөххэ диэри.